ברוכים הבאים צו טיף טיף פאדקעסט. היינט האבן מיר א episode וואס מ'קען זאגן איז א הייליגע episode, episode פול מיט תוכן, מיט זייער א חשוב'ע איד, אונזער גאסט איז הרב מנחם אליעזר מאזעס, איינער פון די שלוחים פון גדולי ישראל צו די כנסת ישראל פון מדינת ישראל מיט די ציל צו העלפן כלל ישראל אין ארץ ישראל. פאר מען גייט אריין אין די episode מוז איך ענק זאגן אז איך האב געמאכט א קליינע טעות, בערך פיר פינף מינוט אריין אין די אינטערוויו האב איך צומישט חודש אלול מיט חודש תשרי, איך האב געמאכט א mistake, I'm sorry, איך בין א human being, איך קען מאכן mistakes, איך גיי ווייטער מאכן mistakes because I'm not perfect, אבער חוץ פון דעם, please enjoy די episode מיט הרב מאזעס. הרב מאזעס, איך פארשטיי אז איר זענט געווארן א יתום ביי זייער א יונגע גיל. ווי אלט זענט איר געווען? 16 יאר. 16? 16 יאר, יא, יא. יא, מיין טאטע איז אבער נישט געזונט געווארן ווען איך בין שוין געווען צען יאר אלט, איז ער נישט געזונט געווארן, און טאטע איז געווען דער סעקרעטאר פון די אגודת ישראל, און פון מועצת גדולי התורה, און פון בית יעקב, און פון די וואס האבן אויפגעשטעלט די מעמדיה, והעוז העסקן ציבורי, און ער האט באקומען נעבעך א heart attack, ווען איך בין געווען א אינגל פון צען יאר, אבער איך האב שוין געלערנט אין וויזשניץ, האב איך שוין געלערנט אין בני ברק, און דאס איז די היסטארישע זאך וואס מיין טאטע האט געטון, ווי באוויסט איך בין געבוירן נאך צען יאר, צען יאר האבן מיינע עלטערן נישט געהאט קיין קינדער. okay. און דער דמשק אליעזר געווען זאת חנוכה, אריין א מנין אידן, האט מיין טאטע גענומען א מנין אידן צום דמשק אליעזר פון וויזשניץ, מען האט געזאגט מען גייט נישט ארויס ביז איינער זאגט נישט צו א ישועה פאר שלמה זלמן זאל האבן א קינד פאר מיין טאטן, דמשק אליעזר זאגט איר גייט נישט ארויס, כ'האב נישט אזויפיל געלעגערס צוגעגרייט פאר אייך, וואס איך וויל דא בלייבן שלאפן, קוקטס איך האב נישט ווי אייך צו לייגן. שוין, דער אדם פרעגט יא אבער איך וויל זאגטס מיר וואס פאר א זכותים האב איך וואס איר האט זיך אויף מיר פארלייגט? האט זיך אנגערופן איינער פון די חסידים וואס דער רבי האט געראטעוועט אזויפיל אידן ביי די קריג אין טראנסניסטרא איז דאך באוויסט אז דמשק אליעזר האט געשיקט געוואלדיגע געלטער און געראטעוועט אידן. אידן וואס זענען אוועקגעפירט געווארן פון די גאנצע געגנט פון בוקעווין איז געווען 380 טויזנט אידן, 300 טויזנט אידן זענען נעבעך אוועקגעגאנגען אין די וועלדער פון די מחלות, פון די קעלטן, פון די טיפוס, ס'איז געווען דרייסיג אונטערן עלה געווען אנשים נשים וטף, ס'איז געבליבן פון די דריי פון די 380 איז געבליבן אכציג טויזנט אידן, אבער געהערט פונעם סערדער זכרונו לברכה אז דאס איז געווען נאר א דאנק דעם דמשק אליעזר וואס ער איז געווען דער וואס האט ארגאניזירט שטילערהייט געלט אריבערשיקן דורך פארשידענע פארשידענע דרכים וואס איז ממש נישט אומגלויבליך ווי אזוי האט עס מצליח געווען דורכצופירן, און א דאנק דעם האט מען געקענט דינגען ערגעץ א צימער אין א school ביינאכט מען זאל קענען שלאפן נישט אונטער כיפת השמים נאר מען זאל קענען דא, מען דארף פארשטיין דער ריינער ימח שמו האט גענומען א טייל אינאיינעם מיט די דייטשן דעמאלטס אנשטאט צו פירן קיין אוישוויץ האבן זיי אוועקגעפירט דעם עולם נעבעך קיין טראנסניסטרע, א געגנט צווישן וועלדער און חיות און פראים, פשוט אראפגעווארפן מענטשן מיט די באנען און מען האט זיי דארטן געלאזט אויסגיין. און א דאנק דעם דמשק אליעזר אסאך אידן זענען געבליבן לעבן אין דעם זכות פונעם דמשק אליעזר. דער דמשק אליעזר האט זיך אנגערופן, וואס? ראטעווען אידן איז דען א זכות? ראטעווען אידן איז א חוב. וואס פאר א זכות האב איך? ראטעווען אידן איז א חוב. האט גענומען דעם קוויטל, מיין מאמע האט געהייסן מרים, מרים איז נוטריקה מה רבו מעשיך ה', געהאלפענער שלמה זלמן, ס'וועט אוודאי מקוים ווערן וואס שטייט אין בני יששכר, וואס שטייט אין בני יששכר, קיבלנו מרבותינו הקודמים, שליל זאת חנוכה איז זמן פקידת עקרות, מיר האבן מקבל געווען פון אונזערע פריערדיגע רעבעס, רבי דער בעל שם אז ליל זאת חנוכה איז זמן פקידת עקרות, מיין מאמע איז שוין געווען 42 יאר, מיין מאמע געווען נישט געווען, און ביז ניין חדשים איז מנחם לעזער געבוירן, איז אראפגעקומען דער אור גדול אויף דעם עולם, איז געווען כ"ה תשרי די יארצייט פון בארדיטשובער רב פון חתם סופר איז כ"ה תשרי. און אויך די איז אויך די געבורטסטאג פון די וועלט. און דער געבורטסטאג און דער געבורטסטאג פון די וועלט, וועגן דעם זאג איך אז דער אור איז אויך אראפגעקומען. ויהי אב, איז ארויפגעקומען כ ה, בין איך געבוירן כ ה תשרי, די געבורטסטאג איז געווען כ ה אלול פון די וועלט, און איך בין געבוירן דרייסיג טעג דערנאך כ ה תשרי. על כל פנים וויל איך נאר זאגן אזויפיל, און איך בין דער ערשטער נאמען נאך אים, ווייל ער איז אוועק נעבעך אלול, חודש אלול, און איך בין געבוירן כ ה תשרי. איז דער ערשטער נאמען פון דער משכיל איז זכותו יגן עלינו. לאמיר באדאנקען די ערשטע sponsor פון די episode, גאלדי'ס. איך גיי בעזרת השם פארן קיין ארץ ישראל פאר חודש תשרי, ס'דא אסאך אידן וואס פארן פאר חודש תשרי, ראש השנה, יום כיפור, בפרט סוכות, און זיי זוכן וואו צו גיין קויפן עסן, אויב זוכט מען גוטע, געשמאקע, היימישע, חסידישע עסן, אונטער די השגחה פון די עדה החרדית, וואס איז גרייט אין take out, קען מען גיין צו גאלדי'ס, זיי האבן צוויי beautiful locations, איינס אין ירושלים עיר הקודש, איינס אין בני ברק, עיר התורה והחסידות, און זיי מאכן אויך deliveries all over ארץ ישראל, מען קען ארדערן online אדער אויף WhatsApp, ס'איז באמת delicious עסן, איך האב שוין אסאך מאל גענומען ביי זיי עסן, און איך דארף נישט קאכן, איך דארף גארנישט טון, אלעס קומט אנגעגרייט, זיי האבן אלעס, ממש די entire menu פאר שבת פאר יום טוב, מען רעדט פון וויין, ברוינפן, חלה, dips, אסאך מינע פיש, זופ, main dishes, side dishes, dessert, פיצוחים, ניסלעך, אלעס אלעס אלעס, paper goods, literally everything you need קענען זיי דיך דעליווערן מיט איין click מיט איין phone call, ס'איז דא אויך מענטשן וואס קענען העלפן אויב דארף איינער הילף אין אידיש אדער אין עברית אדער אין ענגליש איז דא representatives וואס קענען ענק העלפן צו מאכן די order, אוודאי מאכן זיי deliveries once again all over ארץ ישראל, און דער וואס גייט זיי זאגן אז זיי קומען פון שלומי זייענס אדער פון טיף טיף גייט באקומען א special מתנה מיט זייער order. די deadline צו מאכן orders פאר ראש השנה איז September sixth, זעקסטע טאג אין סעפטעמבער, און דער וואס וויל עסן פאר ערב יום כיפור, מוצאי יום כיפור, סוכות, קען ווייטער ארדערן אויף די website אדער אויף די phone, איך גיי לייגן א link אין די description פון די פאדקעסט, אויך אויפן screen, גיי צו גאלדי'ס, זאג זיי אז שלומי זייענס האט דיך געשיקט פון טיף טיף, און enjoy your יום טוב, שקויעך גאלדי'ס. לאמיר באדאנקען די צווייטע sponsor פון די episode מפואר, די וואך האב איך באקוקט די beautiful מחזורים פון מפואר, הערליכע שיינע זאכן לכבוד אלע ימים טובים וואס קומען, ס'איז א beautiful gift צו קויפן פאר א חבר, פאר עלטערן, פאר קינדער, פאר א חתן אדער פאר א כלה, און מפואר האט אויך אלע אנדערע Judaica items וואס מען דארף האבן לכבוד די ימים טובים, מען קען גיין צו זייער פיר הערליכע locations אין בארא פארק אין וויליאמסבורג אין לעיקוואוד און אין מאנסי, מען קען אויך גיין צו זייער website מפואר Judaica dot com, that's M-E-F-O-A-R-J-U-D-A-I-C-A dot com, מען קען אויך רופן זייער phone number seven one eight four three six zero seven zero seven, that's seven one eight four three six zero seven zero seven, ס'גייט זיין א link אין די description, אויך אויף די screen, go to מפואר, call מפואר, visit מפואר'ס website, delivery all over די tri state area, shipping all over די United States, tell them שלומי זיין sent you, שקויעך מפואר, צו אדווערטייזן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אר WhatsApp, seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. אבער פארשידענע מקורות ברענגען נאך, מיין טאטע איז געווען דער סעקרעטאר, ער האט געהאט א אפענע טיר ביי אלע גדולי ישראל, ממש אפען, ביים בריסקער רב, ביים חזון איש, אין די ליטווישע וועלט, אין די חסידישע וועלט, ביי אלע רעבעס, ווען מיין טאטע האט באקומען דעם heart attack פאר ראש השנה, איז ער געווען אין שפיטאל, ערב ראש השנה נאכמיטאג האט מען אים אהיים געברענגט. okay. איז ער געווען אויס צורידערט אויס מענטש, זאגט ער איך קען נישט גיין באקומען קיין ברכה פון קיינעם נישט, איך קען נישט גיין זיך ווינטשן א גוט יאר ביי קיינעם פון די צדיקים, נישט ביים גערער רעבן, ווער ס'ווייסט אין גער, ביים בית ישראל, ליל ראש השנה האט זיך געגאסן טויזענטער אידן, די גאנצע שטאט איז געקומען זיך ווינטשן, פון פון די גרעסטע קנאים ביז צו די גרעסטע, אלע אלע קרייזן, א גאנצע צדיק געקומען געקומען געקומען. מיין טאטע געזיצן אינדערהיים געקרעכצט אבער כ'קען דאך קיינער נישט קומט קיינער קומט נישט צו ווינטשן און מ'ווייסט דאך נישט מ'האט דאך נישט געוויסט אז ער איז אינדערהיים שוין געווען א איד רבי יענקל בוך א גרויסער תלמיד חכם און חשובער איד און ער האט געזען אז מיין טאטע איז אהיים געקומען איז אדער געגאנגען ביים בית ישראל זאגט ער שלמה זלמן איז אהיים געקומען. אדער קוקו, איז וואס באלמוטשעסטו, אבער גוט יאהר. דער נוסח פונעם בית ישראל, אבער מ'האט שוין געוואוסט אז ער אז ער האט אזוי רעגירט אז ס'איז אים אריין אין קאמפיוטער אז פארטאגס פארן דאווענען ראש השנה האט מען געדאווענט אין גער זיבן אזייגער, האלב זעקס גייט ער ארויס פון שטוב ער נעמט צוויי גבאים חנינא שיף מיט שלמה הערש ווייס. זאל לאמיר צוגיין זאגן שלמה זלמן א גוט יאר. ער האט מיר נישט געקענט קומען זאגן גיי איך צו אים. געגאנגען פון מחנה יהודה, האט דעמאלטס געוואוינט אין מחנה יהודה, געגאנגען פון מחנה יהודה ביז מאה שערים, מיר האבן געוואוינט אין מאה שערים, ס'איז א גרויסער מהלך, ראש השנה אינדערפרי, אריינקומען מיין מאמע זאגט גיב א קוק די רבי איז דא אין הויף. בית ישראל. בית ישראל דרייט זיך דא אין הויף. און אין די שיף האט געקלאפט אזוי שטיל אין די טיר, מ'האט געעפנט שוין מיין טאטע געלעגן אין בעט, ס'איז ביי דעמאלטס געווען מ'האט מיט די הארץ טאר מען נישט חלילה אראפגיין פון בעט, אריינגעקומען דער בית ישראל שלמה זלמן האסט מיר נישט געקענט קומען זאגן א גוט יאר בין איך דיר געקומען זאגן א גוט יאר. ער האט געפילט די קדושה, ער האט געפילט מיין טאטנ'ס ווייטאג האט ער געפילט. יואב יודא בעוקמי האט אים אנגעכאפט די האנט האט אים אויסגעשאקלט נו שטיי אויף שלמה זלמן שטיי אויף שטיי אויף, ער האט אים צוריק אויפגעשטעלט דער טאטע נאך זעקס יאר איז ער ווייטער געווען טיכטיג אין מועצת גדולי התורה איז ער נאך געווען א סעקרעטאר אין די אלע מוסדות איז ער געווען ווייטער דאן איז מען נעבעך פלוצלינג אוועק. על כל פנים נחזור לענינינו איז מיין טאטע געווען א גרויסער מקובל מיט אלע גדולי ישראל אין בריסק איז דאך מקובל אז מיין טאטע האט געמאכט פארן בריסקער רב ר' וועלוועלע זיי האבן געמאכט אושפיזין ליל אושפיזא דיצחק דער בריסקער רב האט דאך געהייסן יצחק זאב, וועלוועלע בריסקער, און מיין טאטע איז אריבער לעבן די סוכה, און ער זעט אז ס'איז שא שטיל, מוצאי דעם ערשטן טאג יום טוב, גארנישט, ער קומט אריין עפענט די טיר זעט ער ווי דער בריסקער רב זיצט אליין אין די סוכה, און ער לערנט, אה, האט זיך געפרייט שלמה זלמן, מיין טאטע געזאגט, רב לעבן, ס'איז דאך אושפיזא דיצחק, מ'דארף דאך עפעס מאכן, וואס דארף מען מאכן? מ'דארף זיך פרייען, ושמחת בחגך, נו, זאגט ער, אדרבה, מיין טאטע איז געלאפן און געברענגט בראנפן מיט וויין און געברענגט לעקעך, און ס'האט זיך געטון, און פלוצלינג האבן אנגעהויבן מענטשן צו קומען, דער וואס בריסקער רב'ס קינדער זענען געקומען, און מיין טאטע האט גענומען א גלעזל וויין און געזאגט, מ'בעט פונעם רב אז מ'זאל שוין פטור ווערן פון די בני ישמעאל וואס זיי טוען אונז אן, דעמאלטס איז דאך געווען די מאורעות וואס נעבעך די אראבער זענען געווען צולאזט, ס'איז נאך געווען פארן אויפשטעלן די מדינה, תש"ו איז דאס געווען, די אראבער זענען געווען שרעקליך צולאזט און ס'איז געווען שפיכות דמים, זאל פטור ווערן פון דעם און שלמה זלמן בן דבורה אויף זיך, זאל אויך שלמה זלמן בן דבורה זאל שוין אויך געהאלפן ווערן, האט דער בריסקער רב איבערגעחזרט גענוי וואס מיין טאטע האט געזאגט די זעלבע ווערטער, נאר מיט א טינקעלע חיים, האבן געזאגט די בריסקער רב'ס קינדער, ר' רפאל, ר' מאיר, ר' דוד, שוין, זאגט ער, צו מען איז געווען אין בארדיטשעוו אדער אין מעזריטש ווייס איך נישט, אבער אין בריסק זענען מיר געוויס נישט געווען, אזוי צו זען ווי דער טאטע זאגט איבער וואס שלמה זלמן זאגט, דערציילט איינער פון די בריסקער קינדער אז ער האט פארשפעטיגט, זאגט ער האסט פארפעלט א מועדים לשמחה, זאגט ער שלמה זלמן קומט אריין, ער וועט קומען די אנדערע וואך אויך, מען האט אלס פלעג אסאך אריינגערעדט צו אים און אסאך געזינגען מיט אים, ווייל ער איז געווען א רבי דער בריסקער רב, ער האט געהאט א גרויסע חוש נגינה. יא? א גרויסע, ס'איז באוויסט אז ווען מיין טאטע האט אים געזינגען עוד יזכור לנו אהבת יסוב בנו ואדוננו, האט ער אנגעהויבן צו לאזן טרערן, איז פרעגט מיין טאטע ווי איז די מקור פון דעם ניגון, דאס איז עפעס גאר א וואזשנע תנועה, פון וואו איז דאס, ווי שטאמט דאס? מיין טאטע זאגט, איז מיין טאטע געפארן דערנאכדעם צום אמרי חיים, דאך געווען א חסיד פון אמרי חיים, ער איז געפארן מיט ר' מרדכי אפל, ר' מרדכי איז געווען פון די גרויסע גאוני תלמידי ווישעווער רב האט איז ער נאך געווען, און דערנאכדעם איז ער געווען פון די גרויסע תלמידים פון בריסקער רב, א גרויסער תלמיד חכם, א וויזשניצער חסיד, און זענען געווען דערנאך, מען האט זיי געפרעגט דעם אמרי חיים פון ווי שטאמט ער, זאגט ער, פרעגט פון ווי דער עוד יזכור, דאס איז נאך פונעם אהבת שלום, דאס איז דער ערשטער וויזשניצער, דער ערשטער קאסובער וויזשניצער רבי, דער ניגון נאך מגילת אהבת שלום, ווען מ'איז צוריק געקומען אדער צו טיילען בריסקער רב, איך האב געשפירט אז ס'עפעס העכערס דער ניגון, אז ס'קומט עפעס פון גאר א הויכן פלאץ, אזוי געשפירט, יא. און ווען שוין, מיין טאטע געהאט קשר מיט אלע גדולי ישראל, און דערנאך דעם חזון איש, דאך נישטא וואס צו רעדן, געקומען צו מיר איינער, ער וויל מיר פארקויפן א כתב יד פונעם חזון איש, נישט מער נישט ווייניגער, עס שטייט דארט להתיר ולהתפלל עבור שלמה זלמן בן דבורה, וזוגתו מרים פייגא בת סיידל להיפגע בזרע של קיימא. און נישט מער נישט ווייניגער, יענער האט געוואלט פאר א גרויסן סכום געלט מיר פארקויפן דאס, אז דו ווילסט דאך נאר, ער איז דערגאנגען אז דאס בין איך, דאס מיינט מיינע עלטערן, געוואלט א גרויסן סכום פאר דעם, אבער דא קודם לאמיר גיין פרעגן ביידע ר' חיים'ס צו ס'איז טאקע כתב יד אויף געדאכט פון חזון איש, כ'בין געווען ביי. ביי רבי חיים גרינעבאום זכר צדיק לברכה, זאגט ער געוויס אוודאי, זיין פעטער'ס כתב יד, וואס א שאלה, דא איז מען געגאנגען רבי חיים קניבסקי, זאגט ער וואס א שאלה אוודאי דאס איז די כתב יד, יא ער טאטע איז געווען א גרויסער מקורב ביים חזון איש, נישט קיין חידוש אז פרעג איך אים בדרך אגב, זאג איך אים אז דער מען וויל עס מיר פארקויפן פאר גרויסע סכום געלט, כ'האב מיר זאגט דעם סכום וויפיל יענער יענער וויל ער, א צענער, צענט אויף דעם איז געווען אז קוקט ער אזוי אריין זאגט ער, איר האט קינדער וואס זיצן לערנען? זאג איך יא, אין כולל? יא. גיב פאר זיי דאס געלט. זאל זיי געבן דאס געלט, איך זאל נישט קויפן פאר מיר. זאל נעמען די 10,000 דאלער און געבן פאר זיי. איך האב עס נישט, ס'ליגט ביי יענעם. נישט קיין נפקא מינה, אבער די קינדער, איך האב יא, די קינדער זיצן און לערנען. יא, דאס איז אינגעלייט זיצן לערנען, דאס איז דער רווח. מיין טאטע די ערשטע מאל געקענט דעם חזון איש דורך א מורא'דיגע מעשה. מיין טאטע האט געלערנט אין לאמזשע. ווען ער איז אנגעקומען אהער צדיק ג', די נס אז ער איז געקומען אהער אויף צדיק ג' ווייל ער שרייבט אליין שבעים נפש 70 נפשות מבני משפחתי כולם נעקדו ונשרפו ונדחה על קידוש השם ואני נשארתי און איך בין געבליבן ענף בודד בארץ החיים איינציגע צווייגל אין דעם בוים וואס 70 נפשות זענען געבליבן איינער אליין און איך לייג צו אז איך בין א עלה בודד, איין בלעטל אין דעם ענף פון מיין טאטן, ווייל איך בין א בן יחיד געבליבן, איך בין א בן יחיד, נישט ברידער און נישט שוועסטער, איך בין געבליבן דער איינציגער בין איך געבליבן. איז מיין טאטע ווען ער איז געקומען צדיק ג' בשליחות וואס דער דמשק אליעזר האט דעמאלטס אויפגעשטעלט די ערשטע הכשרה, הכשרה, מען האט דאך געוואוסט ווייזן דעם ענגלענדער אז מען קומט נישט ארויף בטלנים, דאס איז מענטשן וואס זיי ווייסן עבודת האדמה, זיי ווייסן צו זיין חקלאים, זיי ווייסן צו באארבעטן די פעלדער, האט מען געקענט דעמאלטס באקומען א סערטיפיקאט, ערלויבעניש נישט ארויפצוקומען קיין ארץ ישראל, ווייל דער פיינער ענגלענדער האט נישט ארויפגעלאזט חלילה קיין בטלנים, האט מען נישט ארויפגעלאזט. די ערשטע 30 תלמידים פון דמשק אליעזר, כולם כאחד, דמשק אליעזר האט ער געזאגט, המביא גט ממדינת הים, זאגט די גמרא, דארף ער זאגן בפני נכתב ובפני נחתם, זאגט ער, איך האב געקלערט אייך צו זאגן טייערע בחור'לעך, איר גיבט דאך א גט פאר מדינת הים, וויל איך אז בפני נכתב ובפני נחתם, אלעמען וויל איך זען ארץ ישראל מיט חתימת זקן און מיט די פאות אזוי ווי ס'דארף צו זיין בפני נכתב זאלט בלייבן אלע מיט א אידישן פנים. און מיין טאטע איז געקומען איז ער באלד אריינגעגאנגען לערנען אין לאמזשער ישיבה, לאמזשע דאס איז געווען אבי הישיבות, דעמאלטס האבן געלערנט אלע גדולי ישראל האבן געלערנט אין לאמזשע, אנגעהויבן די מגידי שיעורים זענען געווען הרב שך שוין דער צווייטער דור אבער ס'איז געווען רבי שמואל ראזאווסקי רבי דוד פאווארסקי אלע גדולי ישראל רבי חיים קניבסקי אליין רבי חיים איז געווען א תלמיד מובהק פון הגאון הצדיק הקדוש רבי אלי' דושניצער רבי אלי' דושניצער איז געווען איינער פון די צען תלמידים וואו דער חפץ חיים האט זיי גענומען ארויסצונעמען א דיבוק, דא א באוויסטער סיפור אז דער חפץ חיים איז דאך געווען א דיבוק וואס מען דארף ארויסנעמען, דער חפץ חיים האט געזאגט אז ווער ס'האט געהאט חלילה א הרהור עבירה פון יום כיפור, און די מעשה איז געווען חמשה עשר באב איז ער געגאנגען ארויסנעמען דעם דיבוק, ווער ס'האט געהאט חלילה א הרהור עבירה איז א סכנה ער זאל צוגיין צו דעם פראדזשעקט. און ר' אלי' דושניצער, זכותו יגן עלינו, איז געווען איינער פון די, און דער דיבוק האט געזאגט אז א איש קדוש עומד לפני, א הייליגער מענטש שטייט פאר מיר, האט געזאגט דער דיבוק אויף אים. און דער חפץ חיים האט נישט געקענט קומען קיין ארץ ישראל, האט דאך באוויסט ער איז שוין ארויסגעפארן, ער איז שוין געגאנגען ארויספארן פון ראדין קיין ארץ ישראל. און נישט מער און נישט ווייניגער, דער חפץ חיים די רעבעצן זיינע איז קראנק געווארן אונטערוועגנס, שוין נאך דארטן אין ווארשע ווען ער איז געווען, זאגט מען אז שמים זעט מען לאזט זיי נישט פארן, האט ער געשיקט דעם תלמיד רבי אלי' דושניצער, און ער האט געוואוינט אין די דירה פונעם חפץ חיים האט ער געוואוינט רבי אלי' דושניצער, רבי חיים קניבסקי געווען א תלמיד מובהק זיינער האט אפילו ארויסגעגעבן חידושים מיט זאכן וואס ער האט געהערט פון אים מיטן נאמען עליית אליהו. רבי אלי' דושניצער מ'זאל האבן א השגה וואס א איד דאס איז געווען, האט געוואוינט די וואוינונג פונעם חפץ חיים איז געווען מחובר צו די לאמזשער ישיבה, מען קען עס זען ביז היינט נאך אין פתח תקווה, און ווען מיין טאטע איז אריינגעגאנגען אים לאדענען צו זיין חתונה, צו זיין חתונה, גיט ער א קוק זעט ער, אה, די כלה יתומה, כלה יתומה, איך וויל זיין דער אונטערפירער, איך וויל זיין דער אונטער, איך וויל זיך לאזן קאסטן אויך. ווען די חתונה אור לי' ניסן, פיר טעג פאר פסח. ביי איד ר' העניך אירנשטיין אין שטוב ביי גערער חסיד א מכניס אורח, ער וועט זיין ביי אים אין שטוב וועט זיין די חתונה, זאגט ער יא מיר קומען אם ירצה השם, אבער אזוי ווי ער נעמט צו ליינען די הזמנה האט ער אויסגעלאשן די light און אנגעצינדן צוויי לעכט, ר' אלי' דושניצער, קומען צוויי לעכט, מיין טאטע האט זיך דערשראקן ער גייט אים ארויסנעמען א דיבוק, וואס איז די צוויי לעכט וואס ער צינדט אן? פרעגט ער, נישט אויפן פלאץ, פרעגט ער דא דא דעם אויף צו מארגן, זאגט ער איך בין אביסל צורודערט, ר' בערדע, וואס איז? זאגט ער, פארוואס האט ער אנגעצינדן פאר מיר צוויי לעכט און אויסגעצינדן די לעקטער? זאגט ער, די עלעקטריק דאס געהערט פאר די ישיבה, בין איך עוסק אין עניני הישיבה, אין עניני הישיבה קען איך נוצן די עלעקטריק, אבער אז איך צו ליינען א בילעט א invitation, א הזמנה, דאס האט גארנישט מיט די ישיבה, האב איך געמוזט אויסלעשן די לעקטער און אנצינדן לעכט, פארשטייט מען פון וועמען מ'האנדלט דא? ר' אלי' דושניצער. על כל פנים איז מיין טאטע, אויף דעם שידוך מיין טאטע געוואלט וויסן ווער די כלה וואס מ'טראגט איר אן, ער האט געהערט דאס איז א תלמידה פון שרה שנירער, שרה שנירער איז געווען איר א טיטשערין. דארט אין בית יעקב אין אין בית יעקב אין קראקע, אין יא אין קראקע, א תלמידה פון שרה שנירער, א גרויסע משפיע, זי האט א שבח און זי א לערנער און זי קען טוט אויף גרויסע זאכן, און זי איז אויך אויך אנגעקומען קיין תל אביב צדיק ג' און זי איז געווען גלייך איז זי אריינגעגאנגען אין די ארבעט ארויסשלעפן כל מיני פוילישע מיידלעך וואס זענען געגאנגען די קיבוצים זיי צוריק צו ברענגען ארויסצונעמען פון דארט, אוועקגעלייגט א עבודת הקודש ממש. און מיין טאטע האט געזאגט ווי קען ער זיך אינטערעסירן אבער אויף איר, האט מען געזאגט ס'איז דא א איד זלמן יאנקעלעוויטש, אה זלמן יאנקעלעוויטש, א גערער חסיד וואס ער איז פון קאליש, און מיין מאמע איז געווען פון די שטאט קאליש, דארט ווי דער מגן אברהם איז געווען. מגן אברהם ליגט טאקע אין קאליש, איך בין געווען, ווען איך בין געווען סגן שר החינוך בין איך געפארן קיין קאליש, אבער איך האב נישט דאס, איך וויל זיין אויפן ציון פון מגן אברהם, איך וויל זיין אין די שטאט דארט, און איך האב מסדר געווען אויך מ'זאל ארום נעמען דעם קבר פון מגן אברהם מיט א gate, ווייל עס איז געווען א חלק פון א מגרש ספארט רחמנא לצלן, פון א ספארט פלאץ איז געווען, שרעקליך איז געווען. איז שוין, זלמן, וויאזוי, ווי וואוינט זלמן יאנקעלעוויטש? אויפן בארג דארט ווי היינט איז די סלאבאדקע ישיבה אין בני ברק, ווער ס'קען זיך אויס, סלאבאדקע אדער סלאבאדקע איז אויפן שפיץ בארג, אין איין זייט איז פאנאוויטש, און אין אנדערע עק ביי אריינגאנג רחוב בן פסחיה נאך ביז היינט אזא שיפער בארג ארויף, דארט איז געווען סלאבאדקע ישיבה, און דארט אין א צריף א צריף, אזוי ווערט אנגערופן, אזוי פון אלץ, דארט האט געוואוינט ר' זלמן יאנקעלעוויטש. ס'איז אזא בודקעלע? א בודקע, און דארט האט אויך געוואוינט דער חזון איש, זענען געקומען קיין ארץ ישראל, פלעגט מען ארויפגיין, האט מען געוואוינט אין אזעלכע בודקעלעך פון האלץ האט מען געוואוינט, אזוי ווי ערגער ווי די באנגעלעך וואס איך האב דא געזען, וואס איז דא אין די, אין די באנגעלעך וואס איז דא אין די countries. האבן זיי געוואוינט. העיקר, מיין טאטע איז אנגעקומען קיין בני ברק אונטן אין רבי עקיבא'ס גאס, זעהט ער זיצט א שוואכער אידל מיט א אלטן קאפעליטש, אפגעשאסענעם רעקל אזוי בלא, א שוואכער איד, זאגט ער, אפשר קענט איר מיר זאגן ווי וואוינט דא זלמן יאנקעלעוויטש? זאגט ער, יא, קום וועל איך דיר צואווייזן. מיין טאטע איז נישט איינגעפאלן, ער הייבט אן ארויפצוגיין דעם בארג, ער איז ארויף דעם בארג און ער האט אנגענומען מיין טאטן, זאגט אים, אה, זייט זיך נישט מטריח, פארוואס זענט איר מטריח, גיטס מיר צו פארשטיין, דאס איז א טירחא דמצוה איז דאס, ס'איז א טירחא דמצוה, שוין, דער איד גייט ארויף, ווי לערנסטו אין לאמזשע, אזוי, שוין, אינטערעסירט זיך וואס מען לערנט, און ער גייט אזוי, ער מאכט אים גוט דעם גאנצן וועג, מען קומט ארויף אויבן, מאכט אים, זע דא טיר פון די באנגעלע, דא, דא, מיין טאטע און זלמן יאנקעלעוויטש, אוי, שלמה זלמן, זיי האבן זיך ביידע געפרייט, ווייל ביידע זענען געווען די אגודיסטן, זענען געווען נאך דארטן, ביידע, אוי, אזא שמחה, זאג, פון ווי האסטו געטראפן מיין באנגעלע, ווי האסטו געטראפן? דו זאלסט זעהן דעם אידל וואס ער גייט צוריק אראפ דעם בארג, דער האט מיר געוויזן, זאגט ער, דו ווייסט ווער דאס איז? דאס איז דאך דער חזון איש! אוי, מיין טאטע איז ארויסגעלאפן, אראפגעלאפן מיטן בארג צום חזון איש, זאגט ער, זאל מוחל זיין, וואס האב איך אייך געזאגט? כ'האב אייך געזאגט ס'א טירחא דמצוה! ס'א טירחא דמצוה האב איך אייך געזאגט! און זייט דעם איז מיין טאטע געווארן אזוי נאנט מיט די חזון איש אויף א מורא'דיגן אופן. איך געדענק ווען דער מלחמה געדענק דעם טיש דארטן, טישן פון זעקס, זיבן, אכט שעה, דריי, פיר פארטאג, פלעגט מיין טאטע מיר נעמען אויף די פלייצע זיינע און געגאנגען צום חזון איש. חזון איש האט דעמאלט געהאלטן פארן דאווענען האט ער געהאלטן. פלעג ער אריינגיין פאר פאר שחרית. פאר שחרית, שבת אינדערפרי. ותיקין? פאר שחרית, ותיקין, יא. געדענק איך אזוי, א דאנק מיין טאטן געדענק איך גוט דעם חזון איש. נישט איינמאל נישט צוויי מאל, אסאך מאל האב איך אים זוכה געווען צו זען, ווייל מיין טאטע איז געווען א גרויסער פארער צום רעבן, טאטע שרייבט ער האט נישט פארפעלט נישט קיין שבת חנוכה, שבת שקלים, נישט קיין ימים טובים, אסאך געפארן צום רעבן, יא. שרה שנירער האט אמאל חתונה געהאט? הא? שרה שנירער האט אמאל חתונה געהאט? אוודאי. כ'האב געהערט ס'איז דא א מחלוקת אין דעם צו יא צו נישט. ס'איז דאך, איך געדענק מ'האט געפרעגט מיין מאמען ווער איז געווען שרה שנירער'ס מאן, האט מיין מאמע געזאגט וועסט מיר זאגן קודם ווער איז געווען גאלדע מאיר'ס מאן. גאלדע מאיר איז געווען די ראש ממשלה, דא ווייסט מען ווער איר מאן איז געווען, זי איז געווען ער האט חתונה געהאט מיטן פאסטן מיט די ארבעט האט זי חתונה געהאט, האט מיין מאמע געזאגט די זעלבע שרה שנירער, ווער האט זיך אינטערעסירט צו זי האט א מאן צו זי האט קינדער, וואס האט מען געוויסט אז זי האט געהאט צוויי ברידער יושבים אין בעלז. אה יא? יא אוודאי, זי איז געקומען פון א בעלזער שטיבל, זי האט געהאט צוויי יושבים אין בעלז, און ווען זיי זענען געגאנגען אויפשטעלן די בית יעקב איז דאך באוויסט אז אז זי איז געפארן קיין בעלז, זי איז געפארן און די ברידער האבן דערציילט פארן פריעריגן רב וואס וואס זי וויל. פאר רבי אהרן? פאר רבי יששכר דוב. okay. דער מהרי"ט. און דער מהרי"ט האט געזאגט אפאר תנאים איז ער מסכים אז מען זאל נישט לערנען מתוך, מען זאל נישט לערנען קיין נ"ך, מען זאל נישט לערנען מתוך החומש נאר דערציילן זאכן, מען זאל נישט זינגען ברבים, עפעס דריי תנאים האט ער געזאגט, אבער ער האט איר געגעבן א ברכת הדרך, און אזוי מיט דעם כח האט זי שוין געקענט אנקומען דארטן קיין גער אין אלע פלעצער, חפץ חיים, נישטא וואס צו רעדן אז דער בריוו פון חפץ חיים וואס ער האט געשריבן עת לעשות לה' הפרו תורתך, עת לעשות לה', יעצט איז א צייט צו ראטעווען, מען קען דאך נישט זען ווי אונזערע טעכטער גייען אין די קינאס, די אינגעלייט מיט די אלע זיצן אין די שטיבלעך און לערנען, און די מיידלעך קריכן ארום דארט אין אלע פלעצער און זיי האבן זיך ליידער פארלייגט די אלע בונדיסטן מיט די שמוץ די שמוצן די שומר הצעיר מיט די אלע ציונים מיט די אלע דאס האבן זיך פארלייגט אויף די אידישע טעכטער ווי גוט עס איז מען זאל גיין זי אליינס שרה שנירער ברענגט דאך וואס האט איר צוגעברענגט צו טון די גראד ווייל זי איז געגאנגען שבת נאכמיטאג אין א ארגאניזאציע פון בנות, נישט אגודת בנות, מיידלעך פון די צוויי געגאנגען, און איז געקומען דארטן א teacher און געהאלטן א רעדע, און עס איז געגאנגען, זי האט אנגעצינדן די light שבת, זי האט אנגעצינדן די light, זי איז געגאנגען באלד שלש סעודות, זי האט אנגעצינדן די light, זי האט געשריגן וואס הייסט שבת, וואס טוט זיך דא, הא? האט ער גענומען מסביר זיין אנצינדן א light דאס איז נישט דאס איז נישט קיין עבירה שבת דאס איז עפעס א מלאכה ער האט גענומען אזעלכע דעות קאלט ווען דארט גייען אונזערע טעכטער וואס טוט זיך דא? און דאס האט איר דאך צוגעברענגט צו די גאנצע התעוררות א גאנצע דא דריי בענדער איין בישראל א מאמע אין איר אין כלל ישראל. אבער בשעת מעשה דעמאלטס איז עס נישט געווען אזוי אנגענומען ביי אלע. אוודאי נישט. ס'איז געווען די קדושת ציון האט געהאט עפעס קעגן דעם? ווייס איך נישט ס'איז דא עפעס א מעשה, זי איז געווען ביי אים אויף שבת און זיי האבן גערעדט. איך קען איך ווייס נאר עס איז נישט געווען לייכט און דער חפץ חיים מיט זיין בריוו וואס ער איז ארויס למען און מ'האט עס אנגעברענגט לאדם אין די כנסי' גדולה פון אגודת ישראל וואס איז נאך געווען אלע ר' חיים עוזר ס'איז נאך געווען די אלטע גערער רבי ס'איז געווען טשארטקובער אלע גדולים און האבן באשלאסן אז עת לעשות לה' והפרו תורתך אז מ'מוז יעצט ראטעווען דעם דור. יא אוודאי. יא. ס'איז אינטערעסאנט נאר ווייל היינט אפילו די וואס זענען געווען קעגן דעם האבן אלע שולעס פאר די מיידלעך. אלע שוין אוודאי האבן געמאכט. יא אוודאי היינט זעסטו איבעראל schools און מ'לערנט די אלע זאכן מיט די אלע עניינים. מ'פארשטייט שוין אליין אז מ'וויל עפעס אנקומען דארף מען, אז מ'וויל ראטעווען אונזערע טעכטער איז דאס דער דרך, דאס איז דער וועג. זי האט נישט געהאט קיין קינדער, אמת? ניין, זי האט נישט געהאט קיין קינדער, נישט געבליבן קיין זכר צו שטיין, און ער האט ביידע ברידער זאלן אויך אוועק על קידוש השם. וואו. יא. כ'האב אויך נישט געוואוסט זי איז געקומען פון א חסידישע שטוב. אוודאי. זיכער. יא. ער האט צוויי ברידער אין בעלז, יושבים. יא. okay. איך שטעל מיך פאר ווען אייער טאטע איז אוועק איז געווען א שטיק צייט ווען ס'איז נישט געווען א מוסד אין די אגודה אדער איר זענט גלייך אלס בחור שוין אריינגעגאנגען וואס וויאזוי האט עס געארבעט? ניין ניין אוודאי נישט, ווען מיין טאטע איז אוועק איך בין געווען א בחור פון זעכצן יאר, אבער מיין טאטע האט מיר געראטעוועט ווען איך בין געווען ניין א האלב יאר, ניין א האלב יאר איז געווען, איך בין דאך געווען א אינגל וואס איז געבוירן נאך צען יאר, און מיין טאטע בין איך היינט געווען ניין א האלב יאר, זאגט ער מנחם לעזער דו פארסט צום רעבן צום סדר, וואס הייסט איך פאר אליין? מיין מאמע האט געזאגט זי איז נישט געוואוינט צו פארן צום סדר צום רעבן אין פוילן. דער רבי איז געווען בני ברק? דער רבי איז געווען אין בני ברק. און ענק האבן געוואוינט אין מאה שערים. און מיר האבן געוואוינט אין מאה שערים. אין בני ברק איז נישט געווען וואס היינט אין בני ברק. אין בני ברק האט זיך, איז געווען אינגאנצן צוויי buses א טאג וואס זענען אנגעקומען קיין וויזשניץ. און מען האט געדארפט גיין צו פיס אין די פרדסים און די אלע פעלדער און די וועלדער. ביז מען קומט אן צו וויזשניץ? ביז מען קומט קיין וויזשניץ. די לעצטע הויז ביז וויזשניץ איז געווען דעם חזון איש הויז. חזון איש, מען זעט דאס היינט פון דארט, אלעס געווען פרדסים. פלעגט דורך גיין דורך די פעלדער פלעגט מען דורך גיין. די באקאנטע איד ר' משה חיים ראזענבוים וואס האט געוואוינט אין וויזשניץ און איז געגאנגען אין שטאט אריין אויף צוריק, האט אים געבעטן דער איד פון די פיש געשעפט ער זאל אפטראגן די פיש פאר דעם שכן, און דער איד פון די ער זאל דאס אפטראגן, ער האט זיך פלוצלינג האט זיך דערזען מיט צוויי שווערע סלים, און איז אנגעקומען און געגאנגען אריינגיין אין פרדס ארויפגיין קיין וויזשניץ, חזון איש האט עס געזען איז ארויסגעקומען פון זיין שטוב, און ער האט צוגעגאנגען רבי איד איך וויל אייך צוהעלפן, יענער האט נישט געוואוסט אז דאס איז דער חזון איש. נאכן נישט געווען די גרויסע גיבור, זאגט ער קומטס לאמיר מסדר זיין אזוי, נישט צוויי קאפעס, איין קאפע וועט מען נעמען, האט ער מסדר געווען, און וועט מען לייגן א חלק אונטער דרום, עס זאל זיין גרינגער צו גיין, און ער איז ארויפגעגאנגען מיט אים ביז וויזשניץ, איז ער ארויפגעקומען געשלעפט מיט אים. דער איז זייער געוואר געווארן אז ער האט ארויסגענומען דעם חזון איש, איז ער נעבעך געקומען צו לויפן דער איד, א איד וואס איז אריבער די קריג, ער בעט אים סליחה מחילה, ער וויל א תיקון, ער זאל אים געבן א תיקון, זאגט ער, איר האט מיר געגעבן א תיקון, איר האט מיר געגעבן א תיקון, איך זאל אייך קענען מחיה זיין, ארויסהעלפן, עזוב תעזוב עמו, האב איך געקענט מקיים זיין. יא, אה, מרן החזון איש. יא, איך ווייס אז אין וויזשניץ איז די חזון איש געווען, זענען ביז היינט נוצט מען נישט קיין light אין בית מדרש און רבי'ן שטוב נוצט מען נישט קיין לעקטער שבת. איז דאס אן אויל אדער א דזשענעראטער? דזשענעראטער. בימים ההם איז געווען א גענעראטער א יקר המציאות, און ער האט געמאכט אזא רעש אז מען האט עס געהערט פון וויזשניץ ביז צום חזון איש אין שטוב. וואס איז אלס געווען פרדסים, חזון איש פלעג אלס ארויסגיין זאגט ער איר הערט, אין וויזשניץ שרייט מען שבת שבת סיים שבת סיים. די בעיה מיט מיט לעקטער איז ווייל ס'איז א אידישע קאמפאני וואס ווייל ס'איז אידישע קאמפאני וואס אידן ארבעטן דארט מאכן לעקטער אויף שבת. און די אנדערע הרב דושינסקי מיט אלע וואס האבן מתיר געווען האבן געזאגט נר לאחד נר למאה, מ'דארף דאך האבן די לעקטער פאר שפיטעלער פאר קראנקע, איז דאך נר לאחד נר למאה, קען נוצן אנדערע אויך. יא, ס'איז געווען א גרויסע מחלוקת אויף דעם, דער טשעבינער רב האט געגעבן א הסכמה אויפן ספר מאורות נתן, פון רבי נתן קופערשטאק, וואס ער מבאר דארט על פי חזון איש אז מ'טאר נישט נוצן קיין לעקטער שבת, און די חזון איש האט דער טשעבינער רב געזאגט ס'האט מיר נאך קיינמאל נישט אפגעקאסט א הסכמה אזויפיל געלט, ווייל אין די רגע וואס ער האט געגעבן הסכמה אויפן ספר האט ער געהייסן מען זאל ביי אים אין שטוב אויך מאכן א דזשענעראטאר ער זאל ניצן ער זאל נישט ניצן קיין לעקטער. בין איך אמאל געווען ביי ר' חיים קנייבסקי אין שטוב, און ביי אים איז געווען, אויף שבת בין איך געווען, איך האב געגעסן א סעודה ביי אים שלש סעודות, און ער האט געהאט אזעלכע לעמפלעך דארט, אפילו נישט קיין גענעראטאר. ס'איז נישט קיין גענעראטאר, ס'איז שוין געווען מצברים האט דאס געהייסן. ס'איז מ'לייגט אריין אין דעם א. וואס ער נעמט צאם א גאנצע וואך נעמט ער צאם די היץ און שבת קען עס ארויסגעבן. אבער ס'איז אויך געווען עפעס אזא שמן וואס וואס מען גיסט אריין. א שמן איז א היץ א זאך איז אויך דא פון לוקס וואלט עס געהייסן. וויאזוי הייסט עס? לוקס לוקס. okay. האט געהייסן מנורת לוקס אז מען האט אריינגעלייגט שמן ס'האט געברענט אזא א שיינע ווייסע פייער נישט די טונקעלע יא אוודאי יא זיכער. על כל פנים איז דעמאלטס איז געווען ווען ס'איז געווען מיין טאטע זכרונו לברכה מיין היסטאריע איז ווען מיין טאטע געשיקט צום סדר נאכט צום אמרי חיים ער איז ארויס צום אגד אין יפו גאס ווער פארט קיין וויזשניצע ווער פארט קיין וויזשניץ? ווער פארט קיין וויזשניץ? מ'האט געטראפן טאקע א בחור'ל, רבי זלמן בריזל'ס א זון נטע, ער זאל זיין געזונט ביז היינט געדענקט ער נאך, פארסט קיין וויזשניץ? נעם אים קיין וויזשניץ אים אריינטראגן גלייך צו ר' משה'לע אהיים. האט ער געהאט זיין אייגענע רכב אדער געגאנגען מיט די באס? מיט די באס, מיטן אגד, אגד, וואס האט געהייסן די באס, איז געשטאנען אין יפו גאס, איינע פון די געשעפטן איז ארויסגעפארן א אויטא אזוי. און איך בין געווארן געקומען קיין וויזשניץ און האט אנגעקוקט א לעבעדיגן יתום, וואס האט פאסירט מיט רבי שלמה זלמן? מיין טאטע וואס איז געקומען אויף שביעי של פסח האט מיר געפרעגט שלמה זלמן, דו האסט א יונגעלע ער קען דיר פרעגן מה נשתנה? די פיר קשיות שיקסט אים דא קיין וויזשניץ, וואס טוט זיך מיט דיר? האט געזאגט איך שיק אים צום רעבן ער זאל נאר קענען נאר די פיר קשיות, מער קשיות זאל ער נישט האבן א גאנצן לעבן. דאס איז געווען א מאמר פון שלמה זלמן, דאס חזר'ט זיך ביז היינט אין וויזשניץ, אז מען פארט צום רעבן צום סדר האט מען נאר פיר קשיות, מער קשיות פון דעם האט מען נישט. און דאס איז געווען שוין, דאס איז געווען ביי די ניין, ווען איך בין אלט געווען ניין און א האלב יאר. ערב שביעות, ראש חודש סיוון, אויף שביעות פלעגט מיין טאטע פארן קיין וויזשניץ אוודאי, ערב שביעות איז בין איך געפארן מיט מיין טאטן קיין וויזשניץ, אבער ראש חודש סיוון אין ירושלים לערנט מען ראש חודש נאר א האלבן טאג, כ'מיין נאך היינט אויך, אין די חדרים איז איינגעפירט ראש חודש לערנט מען נאר א האלבן טאג. וואס עפעס? אזא מנהג איז דאס געווען, און איך האב געלערנט א אינגעלע אין עץ חיים, און איך זע מיטאג אנשטאט אהיים צו גיין זע איך אזויפיל אידן גייען, ווי גייט מען? כיכר מנורה! כיכר מנורה דאס איז געווען לעבן די אלטע כנסת אין קינג אין קינג דזשארדזש גאס, אין קינג דזשארדזש סטריט. ווער דרשנ'ט דארטן? מנחם בעגין! מנחם בעגין דרשנ'ט מיט א גרויסן שווארצן קאפל, און אונזערע אידן אינגעלייט גייען, און מען איז געגאנגען בחורים, מען איז געגאנגען אינגלעך, מען איז געגאנגען הערן, און מנחם זאגט, אוהו אחינו הספרדים! כשמנחם בעגין יהיה בשלטון וועט איר זעהן אז הארז יהיה זול וגם הבורגול, דאס איז אזעלכע צוויי ספרדישע מאכלים, ס'גייט ווערן ביליג. וועקט זיך אויף, ס'פאר קיינער ספרדים, אז איך בין אנדערש און דא וועט איר זעהן די צוויי זאכן, די רייז מיטן בורגול וואס איז א ספרדישע, וועט זיין ביליג, און אלע האבן זיך גענומען שרייען בעגין לשלטון, קאראקוסא בן גוריון, בעגין זאל ארויפגיין לשלטון און דער רעסט זאל גיין בן גוריון. און שוין, ס'איז געווארן אזא און דער אדם האט זיך גערעדט וועגן שבת, וועגן אידישקייט. בעגין? בעגין, בעגין, מנחם בעגין. וואס האט ער געזאגט וועגן שבת? א קינד זאגט אה! פעם בליל שבת כל אבא מלך, האמא מלכה, שולחן שבת, זמירות שבת, ער האט גערעדט הערט אזוי ווי דער גרעסטער מגיד, אזוי ווען ער איז געגאנגען צומאכן אל על שבת, וועגן אל על שבת זאגט ער, איר דארפט מיר בעטן? איך בין געווען און איך בין געשטאנען אין פאריז, בין איך איינשטיין אין א האטעל שבת, ווייל איך האב נישט געוואלט פארן, זעה איך זיך אל על, די אידישע פאן לאנדעט דארטן אין פאריז לעבן דעם האטעל ווי איך שטיי איין לאנדעט שבת, וואס טוט זיך דא מיט אונז? שבת, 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 דאס איז געווען א שאוויניסט איז ער געווען, דאס איז סמל הלאום של מדינת היהודים, סמל הלאום ווייסט די שאוויניסטישע סמל איז דער טייטש סימבאליזירט, די שבת סימבאליזירט כלל ישראל מער ווי אנדערע פעלקער, אשר בחר בנו מכל עם, און ער האט געהאט א שפראך, אוי האט ער געהאט א שפראך. ער איז געווען א פרומער? ער איז געווען א קרומער, פארוואס א פרומער? ער איז געווען א שומר שבת? ער האט גערעדט ער איז געווען א שומר שבת, נישט מחלל שבת ווי בפרהסיא, אבער ער האט זיך געקענט ערלויבן אמאל אין רמת גן צו רעדן אין א רמקול. אין א mic. אבער ער האט נאך מאריך געווען די הייליגקייט פון שבת? שטארק מאריך געווען שטארק. א פאקט איז ווען ער איז געווארן ראש הממשלה איז נשתנה געווארן מן הקצה לקצה די אלע עניינים ער האט מבטל געווען ער האט געלאזט מרחק ניתוחי מתים וואס האט זיך אפגעטון אמאל א איד האט מורא געהאט צו שטארבן אין שפיטאל ווייל מען האט באלד אויפגעשניטן אלעס און דא רחמנא ליצלן מען האט עס גענומען אויף פארשונג צו פארשן און דאס האט מען וואס מ'האט אים בעטן צבא דעמאלטס, דעמאלטס האבן די ישיבה בחורים, נאר מ'ווארט מ'דארף זיך נישט, אלע ישיבה מיידלעך, מבטל געווען מ'דארף זיך נישט קומען, ווער ס'זאגט אז אין שטוב איז א וויי דתי, און אין שטוב פירט מען זיך אויף אידיש, קען זיך פטר'ן, מען דארף נישט קומען לשכת הגיוס אפילו, מען גייט אריין צו א דיין אדער צו א רב ער זאל אונטערשרייבן אז ער קען די פאמיליע, און די האט מען האט מען אהיים געשיקט דעם פטור, מען האט נישט געדארפט זיך קומען שטעלן אפילו. דאס איז געווען פאר אלע מיידלעך? פאר אלע מיידלעך. דאס האט חזון איש געזאגט אז ס'איז יהרג ואל יעבור. יא יא, אבער ביז דעמאלטס איז געווען פרוץ דער ענין, א פאקט איז אסאך מזרחיסטן האבן געשיקט יא אין אין מיליטער אריין. זיי שיקן נאך אלץ. זיי זענען אפגעפארן וואס שיקן נאך היינט אויך אזוי ווי דו זאגסט. נישט פשוט, נישט פשוט. בכל אופן ס'איז ס'איז געווען. אינטערעסאנט ווייל זיי גייען זיי גייען אנגעטון ווי פרומע מיידלעך, אבער ווי אזוי איז מעגליך אז מ'קען זיין אין אזא מצב און בלייבן פרום? ס'איז דא אסאך נסיונות. זאג נישט אז ס'איז נישט מעגליך אבער. מען לייגט זיך אריין אין גאר א שווערע שווערע פלאץ. ס'איז שוין אזוי שטארק, מען גייט שוין נישט פרי ממילא ווייל אלע גייען שוין מיט הויזן, פארשטייסט? ס'איז דא וואס גייען מיט מיט skirts מיט אלע גייען מיט הויזן. אמאל איז געווען אזוי. ס'איז נישט נאר וואס א חילוק ס'איז ס'טרייף פסול. יא. וויל איך נאר דא דערציילן אז מיר זענען געווען נאכדעם וואס מנחם בעגין האט גע'דרש'נט אזוי און מיין טאטע זעהט שוין דריי שעה מיין מאמע איך קום נישט אהיים פון חדר וואס טוט זיך? בין אהיימגעקומען האב איך אנגעהויבן צו פארשפילן בעגינען מיט זיינע דרשות וואס ער האט דארטן גע'דרש'נט, איך זעה מיין טאטע מיט מיין מאמע קוקן זיך אזוי אן אל הנער הזה התפללנו, הא? וואס? מנחם לעזער וועט דא ווערן א מעני א מעני מאזעס? מעני? אזוי פלעג איך האט ער משנה געווען די נעמען. שוין, מען איז געפארן צום רעבן אויף שבועות, מוצאי שבועות גייט מיין טאטע און ער נעמט מיר אריין אין א צימער דארטן וואו עס איז געווען, די בחורים זענען געשלאפן, ער מאכט מיר דעם געלעגער, ער מאכט מיר א רענצל מיט די זאך, האב איך גענומען וויינען, טאטע וואס האט פאסירט? איך בין אלט געווען ניין א האלב יאר דעמאלטס, נאך געווען זייער, איך האב דיר געברענגט אויף א פלאץ וואס מנחם בעגין וועט נישט קומען. אה! דאס איז ר' שלמה זלמן'ס מסירות נפש און מיין מאמע'ס מסירות נפש. טייערע אידן, ס'איז דא אסאך משפחות אין כלל ישראל וואס ווארטן אויף קינדער, און ליידער זענען אויך דא אסאך משפחות וואס ווען זיי ווארטן אויף א קינד ארבעט זיך עס נישט אויס די וועג וויאזוי זיי האבן געהאפט, די וועג וויאזוי זיי האבן געוואלט, און אסאך מאל זענען דא מענטשן וואס פארלירן א קינד פאר די קינד ווערט געבוירן אפילו, ס'קען געשען אינמיטן פון א pregnancy, ס'קען געשען צום סוף, ס'קען געשען ווען מ'גייט אין שפיטאל צו האבן די קינד, ליידער איז דא א זאך וואס הייסט stillbirth, און מענטשן פארלירן אזעלכע קינדער אזעלכע babies, ס'איז זייער א שווערע זאך, און מ'רעדט נישט פון דעם publicly, מענטשן רעדן נישט פון דעם ווייל ס'איז זייער א פריוואטע נושא, אבער ס'איז דא א organization וואס איז דארט, זענען דא, און זיי העלפן פאר משפחות וואס גייען אריבער אזעלכע זאכן, שטילערהייט בצנעה שיקן זיי שיינע packages פאר מאמעס וואס זענען אריבער געגאנגען אזא זאך, די וואס גייען דורך אזא זאך, ליידער איז דא אסאך מאל וואס דארף מאכן א burial, מען דארף באגראבן די baby, ווער נעמט care פון דעם? ווער וויל deal ן מיט דעם? כנפיים, די organization קומט אריין, זיי נעמען care פון די גאנצע זאך, זיי צאלן פאר עס, זיי arrange ן עס, און די couple, די משפחה דארף גארנישט טון. אויך האבן זיי א שיינע, זייער א שיינע זאך, וואס זיי שיקן couples אויף א vacation. זיי נעמען די couple, זיי שיקן זיי אוועק פאר א שבת צו א שיינע האטעל, און זיי שיקן אויך delicious עסן, די best gourmet food לכבוד שבת קודש און אויך מתנות פאר די couple, כדי אז די couple זאל קענען רוען און צוריק קומען צו זיך און נאכאמאל reconnect ן נאך אזא שווערע פרשה. אויך איז דא א זאך וואס הייסט די Heartbeats chat, ס'איז דא א טשעט וואס מ'קען זען אויף WhatsApp און ס'איז דא אלע נייעס וואס טוט זיך ביי כנפיים און מ'קען לערנען מער וועגן די organization און וואס די משפחות גייען אדורך, יעדע דאנערשטאג איז דא opportunity צו העלפן א משפחה וואס איז לעצטנס אריבערגעגאנגען דורכגעגאנגען אזא זאך. so, דער וואס איז א גוטער מענטש און האט ליב צו share ן און טון חסד פאר אנדערע, זאל please גיין צו די כנפיים chat, גיי אריין אין די Heartbeats chat, ווער א member, כ'גיי לייגן א link אין די description פון די ווידעא אויך אויפן screen, גיי דארט אריין, ס'גייט קומען opportunities צו העלפן מענטשן, און ס'איז א גרויסע זכות א גרויסע מצוה, איך קען personally מענטשן וואס זענען אריבערגעגאנגען אזעלכע זאכן, און כנפיים האט זיי זייער שטארק געהאלפן. so please join די כנפיים טשעט. אויך וויל איך ענק מודיע זיין אז בקרוב אין די נעקסטע פאר וואכן גייט קומען די annual כנפיים קאמפיין, דער וואס קען העלפן און מאכן א donation we very much appreciate it. so שקויעך פאר כלל ישראל פארן העלפן כנפיים, און שקויעך כנפיים פארן העלפן כלל ישראל. לאמיר באדאנקען די פערדע sponsor פאר די episode, מיין חבר ר' מענדי ווייס פון Joyride Auto Leasing. אויב זוכסטו א נייע קאר, א vehicle פאר דיין ביזנעס, פאר די organization, פאר דיין משפחה, you need a car, כדי אנצוקומען ווי א מענטש, נישט דארפן זיין ביי די mechanic יעדעס מאל, it's a problem, people have old cars און יעדן טאג נאך א פראבלעם, א דעיס, א alternator, א transmission, א motor, אן engine, האסט האבן א נייע קאר, מענדי will find it for you, יא, ס'קאסט אביסל געלט, אבער מענדי וועט דיך טרעפן א גוטע פרייז און די בעסטע service, so call מענדי ווייס today, די phone number איז three four seven five five four one two six six, that's three four seven five five four one two six six, איך גיי לייגן א link אין די description, קענסט אים שיקן א message אויף WhatsApp, אויך א link אויפן screen, send אים א message, get in touch with מענדי ווייס, and he's gonna take care of all your car leasing needs, שקויעך מענדי, שקויעך Joyride. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אדער WhatsApp, seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. און זייט דעמאלטס בין איך געבליבן אין וויזשניץ אין בני ברק, ווען קום איך קוים צוויי מאל א יאר, און מיין טאטע פלעג אסאך קומען צום רעבן, און מיין מאמע איז געקומען זעהן, אבער. איך בין געבליבן דעמאלטס פה יושב, און דער רבי האט מיר מקרב געווען, איך בין געווען א יונגל, דער רבי האט מיר, אזוי ווי איינער פון זיינע קינדער. ס'איז דאך אזא מסירות נפש פון אייערע עלטערן וואס זענען געווען געווארט אזוי לאנג אויף א קינד, נאר איין קינד אוועקצושיקן, אבער איך וויל אייך פרעגן א אינטערעסאנטע שאלה. זעענדיג יעצט, צוריק קוקן אויף אייער לעבן, קוקנדיג צוריק, ס'איז דא אפשר א קליינע חרטה אז ביסט נישט געווען מער אינדערהיים ביי די עלטערן? פרייטאג צונאכטס ביים טיש פלעג איך וויינען ווי א קליין קינד, מען האט געזינגען מנוחה ושמחה וואס די גאנצע גאס קען עס היינט, כי ימכרו, מען האט געזינגען, מען האט, איך פלעג גיסן טרערן ביים טיש, זיך באהאלטן אונטער מען זאל נישט אזוי באמערקן, יעצט זיצט מיין טאטע אינדערהיים מיט מיין מאמע, אזעלכע פיינע פיש, און די יויך, די פארע פון די יויך און די פלייש, און וואס האט מען געגעסן דארטן אין די ישיבה? וואס האט מען אונז געגעבן? מען האט געגעבן געפילטע פיש וואס איז, מען האט נישט געזען קיין שטיקל פיש, אלעס איז געווען פון אלטע חלה געמאכט, און די זופ איז געווען וואסער, און פלייש איז געווען א פליגעלע, און דאס איז געווען די גאנצע דאס, נישט געווען אפילו וואס צו עסן נארמאל, און דא מען האט מיר דא פארווארפן ערגעץ אונטער א ערץ, איך קען זיך נישט פארשטעלן, איך בין געווען בין געווען אזוי ווי א יתום ממש, איז געווען נאך צוויי אינגלעך וואס האבן געהייסן אויך חיים לעזער אויך, איז איינער נעבעך געווען א יתום פון יפו, איז געווען א יתום, און צווייטער געווען פון חדרה, און איך א יחסן אז דאס מיין טאטע איז א זון, געבוירן נאך 10 יאר, מיין טאטע האט נישט מוותר געווען, בשום אופן נישט, איך האב נישט געוואוסט אפילו אז מיין טאטע איז אין שפיטאל. ווען ער ווען ער קראנק געווארן, כ'האב נישט געוואוסט דערפון גארנישט, ווייל קיין טעלעפאן איז אויך נישט געווען. ווי אזוי האבן האסטו געהאט קשר מיט די עלטערן? ווי אזוי איך האב געהאט? כ'ווייס אויך נישט, כ'האב נישט געהאט. ווייל מיין טאטע פלעגט קומען אסאך צום רעבן. אהא. טאטע פלעגט קומען. פלעגסט אים זוכן יעדע שבת אדער יום טוב? יא יא, יעדע פאר שבתים איז ער געקומען צום רעבן מיין טאטע, שלמה זלמן איז דאך געווען א שבת איד פלעגט מען זאגן, א שבת איד! יא, מיין טאטע פלעג אפפירן א שבת אויף פרייטאג צונאכטס, וואו! קודם אינעם אלטן וויזשניצער קלויז אין ירושלים ווי רבי אידעלע איז געווען דער רבי, רבי אידעלע איז געווען דער רבי דארט אין קלויז, און מיין טאטע נאכן דאווענען האט מען אנגעהויבן צו זינגען גוט שבת, שלום עליכם, ס'האט געגאסן טרערן פון רבי אידעלע, טרערן האט זיך געגאסן, דער גאנצער בית מדרש האט געזינגען אינאיינעם, זמירות, נאכדעם איז ער געגאנגען אין מאה שערים, געדענק איך נאך יחידים, געדענק איך נאך היינט, איז געווען דארט א הכנסת אורחים, נעבעך פון אידן וואס זענען געראטעוועט געווארן פון די קריג, זיי האבן נאכנישט געהאט קיין שטוב, פלעגן זיי איינשטעלן הכנסת אורחים אין מאה שערים, פלעגט מיין טאטע זיצן מיט זיי אפשר צוויי שעה און זינגען אינאיינעם זיי מחיה זיין זמירות, און ער איז שוין אהיים געקומען האט ער קידוש געמאכט שוין פיר שעה נאכן דאווענען, נאכדעם פלעג ער גיין זיצן מיט חסידים אנשי מעשה, איז געווען סלאנימער חסידים אדער באיאנער חסידים, מיט נאכדעם איז ער געגאנגען צום בריסקער רב, בריסקער רב איז שוין געגאנגען אויפשטיין שוין צום צום נעץ איז מיין טאטע געקומען געזינגען מיט אים אינאיינעם, א דאנק דעם זינגען די אלע בריסקער קינדער וויזשניצער ניגונים שבת ביזן היינטיגן טאג. זיי האבן אויך די חוש הנגינה? זיי האבן אויך די חוש הנגינה די בריסקער קינדער? מורא'דיג. יא? מורא'דיג. אוודאי. לוויים זענען דאך לוויים. בית הלוי. בית הלוי איז דאך נגינים. דאך נגינה. דארף דאך וויסן אז די וועלט ווייסט נישט אז די בריסקער אז דער רבי חיים בריסקער בית הלוי רבי חיים איז געראטעוועט געווארן פון פונעם רבי משה קוברינער פון א רבי. רבי משה קוברינער רבי משה קוברינער האט שוין געהאט א קרעמל אין בריסק. דארט ווי רבי חיים בריסקער איז געווען רב איז שוין געווען א קרעמל פון חסידישע פון קוברינער חסידים איז געווען, און דער קוברינער ווען ער פלעגט קומען איז ער איינגעשטאנען ביי רבי פייוויש עפרון, רבי פייוויש עפרון איז געווען דער שווער פונעם בית הלוי, פונעם ערשטן בריסקער רב. ויהי היום, ר' חיים בריסקער איז געווען א יונגעלע, א בובעלע, און ער איז תקף על מתי ווען ער איז געווען אין א מצב, דאקטוירים האבן געזאגט ס'איז נישטא וואס צו טון, טויט קראנק געווען, איז געקומען צו פארן פונקט אויף יענעם שבת, איז געווען א מכניס אורח, ר' פייוויש העפמאן איז געווען דער מכניס אורח, און ער איז ביי אים איינגעשטאנען. זאגט זאגט דער דער שווער פון בית הלוי, אזוי איז דאך געקומען דער רבי, און לא יועיל לא יזיק, שאדט מיר דאך זעהר, לאמיר קוקן וויפיל אידן קומען צו אים, לאמיר אויך אריינגיין. און אריינגעגאנגען צום צום קוברינער און דערציילט וואס ס'טוט זיך דא, א מעשה, ער האט א זון און דער מצב איז שרעקליך, איך וויל אים אנקוקן. ער איז אריינגעגאנגען צוזאמען מיט די משפחה, האט אים געעפנט די אויגן, דייגעטס נישט, ער וועט זיין געזונט. אין בריסק האט מען געדארפט א מילתא בטעמא, זאגט מיר רבי מאיר בריסקער, דער בריסקער רב זי"ע פלעגט דאס דערציילן במתק לשונו, אין בריסק האט מען געדארפט מילתא בטעמא, עפעס א טעם, פון ווי נעמסטו עס אויב וועט זיין געזונט? האט ער געזאגט ווייל ס'שטייט דאך ביי אברהם אבינו אז ער האט געהאט א אבן טובה מיט על צווארו שהרואה אותו מיד נתרפא, ער האט געהאט א diamond איז ער געגאנגען מיט אברהם אבינו, ווער עס האט עס אים אנגעקוקט איז אויסגעהיילט געווארן. וואס איז דער diamond געווען? דאס מיינט מען די מידה פון הכנסת אורחים. און אזוי ווי דא ר' פייוויש איז דאך מה מכניס אורח, יא? און א אורח ברענגט דעם אור ח', אור ח' וואס איז די אכטע ברכה פון שמונה עשרה, רפאנו ה' ונרפא, דאס איז די אור ח', און א אורח אין די מידה פון אברהם אבינו געהאט הכנסת אורחים, דאס מיינט די אבן טובה וואס דאס האט געראטעוועט דאס האט אויסגעהיילט מענטשן, ממילא איז ער דא מכניס אורח אין דעם הכנסת אורחים וועט ער זיין געזונט. וכך הוה איז אויסגעשטאנען רבי חיים בריסקער, די וועלט האט רבי חיים בריסקער, בזכות רבי משה קוברינער. א עיקר מען פלעגט דערציילן פון בריסקער רב די מעשה, פלעג איך שטענדיג זאגן ר' וועלוועלע, אקוראט אזוי איז געווען די מעשה, אזוי איז עס געווען. פארשטייסט? זיי זענען געווען נאנט מיט חסידים, דאס ווייסט מען, אז די בריסק, די אלע, ווער ס'איז נאך געבליבן א פרומער א חסיד האט זיך געדרייט ארום חיים בריסקער, ארום ר' וועלוועלע בריסקער, ווייל די אנדערע, מנחם בעגין'ס טאטע איז דאך געווען פון די ראש הקהל דארט אין בריסק, דאס איז שוין געווען ציוניסטן זענען שוין געווען, ראש הקהל אין בריסק איז געווען א ציוני. מנחם בעגין'ס טאטע. עד היום הזה איז דא אסאך חסידים אין בריסק, מען זעט אז אז די סאטמארע רעבעס פארן קיין ארץ ישראל זיי פארברענגען מיט מיט די בריסקער ראש ישיבות. יא, נישט פשוט. אוודאי. איז רבי חיים בריסקער איז געראטעוועט געווארן אין זכות פון רבי משה קוברינער. יא, ס'ווערט אפילו געברענגט ערגעץ אין א ספר ר' מנחם נחום ווערט געברענגט גענוי די מעשה איז ער געווען ביי רבי חיים בריסקער האט אים געבעטן הסכמה צו א ספר, זאגט ער איר ווייסט דאך אז איר זענט דאך יא יא איך ווייס יא יא מורא'דיג און מיין טאטע אויך געווען טאטע איז א חסידישער איד ער האט פארברענגט מיט דעם בריסקער רב אזויפיל וואס דארף מען ר' אליקים שלעזינגער איז יעצט אוועק אין לונדון יא? צוריק אין ספר הדור והתקיפה ברענגט ער דער רב דער בריסקער רב ער איז דאך געווען א בריסקער תלמיד זאגט ער רב האט געהאלטן אז צוויי שרייבערס האט ער געשטופט זיי זאלן שרייבן און מפיץ זיין זייערע מיינונגען ר' שלמה זלמן מאזעס און משה שיינפעלד די ביידע זאלן שרייבן, אזוי ברענגט ער אינעם ספר, און ער פלעגט דערציילן ווען איך בין געווען ביי אים, אוי, איר זענט ר' מנחם לעזער, דער בן יחיד פון רבי שלמה זלמן, אה! צו פלוצלינג דערציילט ער, איך בין אריינגעקומען מיט דער רב געזיצן מיט דעם צייטונג, מיט דעם המודיע, דו האסט שוין געליינט וואס שלמה זלמן האט היינט געשריבן? האסט שוין געליינט? אזוי פרעגט ר' אליקים, האט שוין געליינט? קום א קוק וואס ער שרייבט דא. איז וואס איז געשען נאכדעם? האסט געהאט בר מצוה אויך אין ישיבה דארט? אה יא ממש נאכדעם פונקט נעבעך פאר פאר די צייט ווען איך בין געווען צען יאר איז דער ר' חיים אוועק געווען אוועק געפארן קיין אמעריקע פארן שיכור'ן בארד דעם שיכור'ן ער דאך אריבער דא א גרויס רעש און ווייטער שפיכת דמים, נישט פשוט אבער האט זיך נישט מייאש געווען. וואס איז געווען די. ווען ער איז געגאנגען אויפשטעלן דעם שיכור'ן, ער איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל דריי טעג פאר ראש השנה. צוריק געקומען קיין ארץ ישראל? ניין אנגעקומען נאך די קריג, נאך די קריג, נאך די קריג, נאכדעם וואס ער האט חתונה געמאכט דעם רעבן פון מאנסי אין סקווער, איז די חתונה געווען אין ראמעניע אין דארנע, אין א אין א קורארט, אין א אזוי ווי קארלסבאד איז דא דארנע, דארט איז געווען די חתונה, נאכדעם נאך די חתונה איז געווען איז אנגעקומען דריי טעג פאר ראש השנה, און אויף סוכות איז ער געשטאנען אויף דעם אז מוז זיין אין ירושלים שוין סוכות, און דארט איז געווען דעם צמח צדק'ס יארצייט, און באלד נאכדעם, אריבער אפאר מאנאט, האט ער באשלאסן ער וויל בויען א שיכון. שיכון, דאס איז געווען דער ערשטער אידישער שיכון, דער ערשטער ממש. נאך פאר סקווער? דא ווערט געקלערט תש"ח. אה okay. מען רעדט דא תש"ח, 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 אין יאר 48, אלע זענען ארויסגעקומען צובראכן פון די קריג, מ'מוז אויפשטעלן שיכון, אבער די זעהן ס'קען נישט אין ארץ ישראל נישטא ווער ס'זאל קענען אויפהייבן אזא פראיעקט, ווייל זיין החלטה איז געווען האט ער איבערגענומען די ישיבה פונעם דמשק אליעזר, דער דמשק אליעזר האט אויפגעשטעלט די ישיבה אין תל אביב, און האט געבויט געקויפט די הויז אין רחוב לילענבלום 16, לילענבלום, אזוי האט ער די ישיבה די אדרעס אין לילענבלום, דארט האט ער געקויפט די הויז, דעם הויז האט נאך דער דמשק אליעזר זוכה געווען צו באקומען א טעלעפאן א טעלעגראם נעבעך דריי טעג פאר די פטירה פונעם דמשק אליעזר וואס נעבעך יונג אוועק איז אוועק ביי די כפונו יום ביי די 56 יאר איז דער דמשק אליעזר נעבעך אוועק. אה, האט ער דערציילט, אז באקומען א טעלעגראם אז די בחורים זענען שוין אריין אין די ישיבה אריין לערנען, לעולם דעם בנין האט שוין געקויפט דער דמשק אליעזר, וואס זיי פרעגן ווי ער האט געהאט געלט, איז געווען א איד ר' מאיר שלום ראזענבערג, געשטאמט רבי לייבער ראזענבערג געווען א חסיד נאך פון תורת חיים צמח צדיק און ר' ברוך אהבת ישראל, און דער מאיר שלום האט שטארק מצליח געווען, און ביי די קריג איז ער געווען אין טשילע, אין טשילע האט מען געמאכט אסאך געלט דעמאלטס אידעלעך דארטן, יא די וואס זענען געווען דארטן, און כ'האב אזוי ווי אין טאנדזשיר איז געווען משפחת רייכמאן אין מאראקא, די פלעצער וואס זענען נישט געווען געמישט אין די מלחמה, האט געמאכט אסאך געלט, און מאיר שלום איז אנגעקומען קיין תל אביב, דמשק אליעזר האט זיך געפרייט, זאגט דער דמשק אליעזר, מאיר שלום, אז דער בורא עולם האט אונז ביידע געלאזט לעבן, איז א סימן ער פאדערט פון אונז עפעס, ער פאדערט אז מען זאל אויפשטעלן א ישיבה, און ממילא כדי איך זאל קענען אויפשטעלן א ישיבה דארף איך 15 טויזנט דאלער. Wow. 15 טויזנט דאלער בימים ההם, דאס איז געווען, דא קען מען זיך נישט פארשטעלן, מיליאנען היינט. צו בויען די ישיבה, קויפן דעם הויז אין לילענבלום אין תל אביב. און נישט מער נישט ווייניגער מאיר שלום איז געגאנגען און אנגעקלינגען קיין אמעריקע האט ער געהאט א קאנטע דא, וואס געפירט האט עס דא א cousin זיינער האט געהייסן רבי יענקל ראזענבערג, גאר גאר א חשובער איד, רבי יענקל ראזענבערג אין וויליאמסבורג. וועלכע חסידות באלאנגט? וויזשניץ, וויזשניץ, וויזשניצער חסיד אזוי מיטן גאנצן קנאק. ווי ביטל לעבער'ס אייניקלעך, און ער איז געווען א שוועסטער קינד ביי שלום, און דא האט ער געפירט זיין קאסע פון אמעריקאנער געלט, דאלארן וואס ער האט געהאט, און ער קלינגט אים אן, ער איז ארויס פון דמשק אליעזר געווען אינדערפרי נאכן דאווענען, קלינגט אן, דאך געווען דא אין אמעריקע אינמיטן די נאכט, קלינגט אן, יענקל, איך בעט דיך זאלסט אריבערפירן זאפארט פאר הרב אליעזר האגער אין אנגלא פאלעסטין באנק, אזוי האט עס געהייסן, באנק לאומי האט געהייסן אנגלא פאלעסטין באנק, זאלסט אריינפירן 15 טויזנט דאלער, זאגט ער מיר רבי יענקל, מאיר שלום, האסט געגעסן משוגענע שוועמלעך? וואס האט מיט דיר פאסירט? וואס וועקסטו מיר אויף אינמיטן די נאכט? פון וואס רעדסטו? וואס א 15 טויזנט דאלער? זאגט ער, איך וויל 15 טויזנט דאלער עס אריבערשיקן פאר רבי לייזער'ל פון וויזשניצער רבי'ן קיין תל אביב. וואס הייסט? דו מיינסט אוודאי 15 הונדערט, יא? ניין! 15 טויזנט דאלער הייס איך דיר אריבערשיקן. זאג, דו ביסט נארמאל? וואס וועקסטו מיר אויף אינמיטן די נאכט? פלעג איך זאגן מאיר שלום, איך מיין ווען איך ווארט ביז איך ביז מנחה צייט, וואס אין אמעריקע וועט זיין אינדערפרי, וואלט שוין געווארן 15 הונדערט. אזוי די ברען וואס איך האב געהאט, די פלאם, דאס האט געברענגט דערצו אז פאר 15 טויזנט דאלער האט מען געקענט קויפן די ישיבה אין תל אביב, א בנין לשם ולתפארת, נאכדעם איז דער אמרי חיים געקומען האט ער געזאגט איך קען נישט מגדל זיין בחורים אין תל אביב, קען נישט, די בחורים קענען נישט זיין אין תל אביב, איך קען עס נישט בשום אופן נישט, איך וויל אויפשטעלן די ישיבה אין בני ברק, און אויפשטעלן א שיכון אין גלאט ארום דעם, די אלע וואס ארבעטן אין די ישיבה, די סיסטעם פון א שיכון זאל אריינקומען וויזשניצער חסידים, בלב ונפש זאגט דער רבי, ער דער רבי לייזער קנאל, א איד וואס איז נאך געווען ביים זיידן ביים צמח, רבי געוואלד וואס טוט איר רבי? וואס טוט איר דא? געוואלד! ווער וועט ארויסקומען צו אייך דארט אייך ברענגען א קוויטל מיט א פדיון? דא וואוינט ער אין לילענבלום, אין איין זייט איז דער שפיטאל, א איד האט עפעס א מעשה, איז דער וויזשניצער רבי דא, קומט אריין גיט ער א קוויטל, גיט ער א פדיון נפש, די צווייטע זייט איז דער געריכט, דער בית המשפט, א איד האט א case. און דער רבי א ברכה ברענגט ער א פדיון מיט א קוויטל, ווער וועט דאך קומען דארטן אונטער די הרי חושך אריין דארטן אונטער די אין די פרדסים, האט דער רבי געזאגט זיי האבן אזוי זיי זענען גערעכט, איך ווייס וואס איך וועל טון, איך וועל קויפן צוויי קיען, וועל נעמען א אריס זאל עס באארבעטן, די גמרא רופט דאך א ארי איין, וועט נעמען איינער זאל באארבעטן די צוויי קיען, מאך אביסל מילך און אביסל דאס, מען וועט פון דעם לעבן, צום סוף האט דער אייבערשטער מיר געמאכט כי בו ישמח לביני, כי בשם קדשו בתוכני, צוויי אנדערע קיען האב איך באקומען, און אבער מען האט דאך געדארפט אויפשטעלן א שיכון, מען האט געדארפט געלט, איז ער געקומען קיין אמעריקע, די בזיון איז געווען עד לב השמים, ער האט פארוואס? ווייל קיינער האט נישט געוואלט געבן געלט, די שארפע האבן געזאגט אוי ער גייט בויען די ער גייט בויען די מדינה פאר די ציונים, שטייט? ס'איז ממש געווען א האלב יאר איידער די מדינה איז אויפגעשטאנען, ס'איז געווען ווינטער תש"ח, און מאדערנע אדער אנדערע האבן געזאגט שוין ווייסט דער א רבי מיט טיפע טאשן, ער וועט בויען, ער וועט מאכן, קיינער האט נישט געגלייבט, ווער איז דער, קיינער האט נישט געוואלט געבן געלט, עד כדי כך האט מען געמאכט א מלוה מלכה אין קווינס, האט געמאכט א מלוה מלכה אין קווינס, און די מלוה מלכה אין קווינס איז געווען א באנקראט, האט מען געהאט מלוה מלכה אין די בראנקס, און עס האט צוזאמגעשטעלט, ס'איז געווען ר' מענדעלע חאדאראווער, איז געווען א רבי ר' מענדעלע חאדאראווער וואס איז געווען אויך א וויזשניצער אייניקל און א טאלנער אייניקל, אייניקל פון ר' ברוך, א cousin פונעם רעבן, און ער האט געזאגט פארן רעבן אז ער שטעלט זיך צו מאכן מלוה מלכה אין בראנקס, און וואס מיינסטו וואס איז געווען, א אידענע האט אראפגעשריגן פון ווייבער שול אז זי גיט two dollar גיט זי. two dollar האט מען געמאכט פון דעם מלוה מלכה. עד כדי כך, און דער רבי איז געווען אזוי צובראכן, צוריק פארן קיין וויליאמסבורג האט ער נישט געקענט מען האט מורא געהאט פון די שחורים, ביינאכט איז מען נישט געפארן דעמאלטס פון בראנקס קיין וויליאמסבורג, איז ער אריינגעגאנגען דארטן אין א אידישן האטעל, אין האטעל איז געקומען די בעל האטעל זאגט ער, איך וויל אייך, איר ווייסט וואס איך וויל, יא רבי? איך וועל געבן דעם צימער וואס ר' מאיר שפירא לובלינער רב איז דא איינגעשטאנען ביי מיר. אוי, דער רבי האט דאס געהערט איז אים געווארן שווארץ פאר די אויגן, ר' מאיר שפירא האט אויפגעשטעלט די ישיבה אין לובלין, האט נישט געקענט אויסהאלטן, די ארעמקייט איז געווען גרויס, תרפ"ו איז ער געקומען קיין אמעריקע, אמעריקאנער אידן האבן נישט האבן נישט געוואלט געבן קיין געלט, ווער דארף א ישיבה, מען דארף ארבעטן, מען דארף, עס איז געווען ביטער כמו גאל, ס'איז דאך באוויסט אז ער איז אוועק מיט גרויס מיט גרויס עגמת נפש, עד כדי כך האט ער אים געזאגט דער באלעבאס פונעם האטעל, זאגט ער, איר זעט אין דעם קארידאר דא אין די צימערן פלעג ער ארום גיין און זינגען לידעלעך, ר' מאיר שפירא, אם אמרתי מטו רגלי חסדך ה' יסעדני, און ער איז געווען מיט א טעלערל און מענטשן האבן אים ארויסגעווארפן אריינגעווארפן ניקלעך, נאר א קוואדער איז שוין געווען א גרויסע זאך, עד כדי כך האט זיך מתבז געווען, און דאס דערציילט מיר דער באלעבאס פונעם האטעל, ס'איז מיר געווארן גוט אויפן הארץ, האב איך גענומען בן ציון טאבאק איז געווען מיט מיר, מיר זענען אריין אין צימער, מיר האבן זיך געטאנצן, געשטעלט טאנצן נפשי חיכתה לה', עזרני ומגני כי בו ישמח לבנו כי בשם קדשו בטחתי, מען האט אזוי געזינגען אז ער איז אנגעקומען דער באלעבאס פונעם האטעל, זאגט הערטס אויף צו זינגען, די שכנים זאגן זיי קענען נישט שלאפן ווי איר טאנצט דא, אבער מיר האבן זיך מחזק געווען מיט א זמר, אזוי ביטער געווען, ער איז צוריק, ער האט זיך דא געדרייט א יאר צייט און אנגעקומען אן גארנישט. ער איז אן גארנישט איז ער געקומען. אבער אף על פי כן ברוך השם צוביסלעך נאך א הויז און נאך א הויז און די ישיבה, און די ישיבה האט באקומען א גוטן נאמען, האט אריינגענומען מגידי שיעורים די בעסטע אין די וועלט, ווען הגאון רבי גדליה נאדל האט ער געהערט פון דעם נאמען, איינער פון די גרעסטע תלמידים פון חזון איש, רבי ניסים קארעליץ האט מען יא, רבי ניסים קארעליץ פון די פוסקי הדור געווען א מגיד שיעור, רבי גדליה נאדל געווען א מגיד שיעור, רבי שאול באזען דעם סטייפלער'ס איידעם איז געווען א מגיד שיעור, אלע לומדים, פלוצלינג האט מען אנגעהויבן צו שיקן תלמידים. אין וויזשניץ? אין וויזשניץ, אין וויזשניץ זענען געווען יא תלמידי חזון איש, און מען האט אריין געשיקט תלמידים איינער נאכן צווייטן, און דער ישועות משה איז געווען דער ראש ישיבה, און ער האט געזאגט יעדן טאג א שיעור אויך אין איינע פון די קלאסן, ס'האט זיך געארבעט, אנגעקומען נאך בחורים נאך בחורים, ס'איז שוין געווען א ישיבה פון 180 בחורים איז שוין געווען תשי"ז, דא רשימות פון תלמידים, תש"כ איז שוין געווען. כמעט 200 בחורים, די שענסטע ישיבה, חסידישע ישיבה, אלע האבן מקנא געווען די וויזשניצער רבי מיט די הצלחה, אבער מען האט נישט געוואוסט וואס זיי פלעגן זאגן וואס א שפיכות דמים איך האב געהאט, וואס א שפיכות דמים אויף נאך א דרך, אבער האט נישט געקוקט אויף גארנישט, איז געגאנגען ווייטער, תשנ ד איז ער געקומען, כאטש ער האט געהאט אזא דרך פאל, איז ער געקומען נאכאמאל תשי ד קיין אמעריקע, דעמאלטס האבן שוין אידן יא אנגעהויבן זיך צו רעכענען, דער רבי האט אליין דערציילט אז ווען ער איז געווען די ערשטע מאל איז אריינגעקומען איינער פון די חשוב'ע וויזשניצער חסידים, דער רבי האט קיינמאל נישט געוואלט זאגן דעם נאמען, דער אמרי חיים האט נישט דערמאנט קיין נעמען, ער האט בכלל נישט גערעדט פון א דריטן מען זאל וויסן וועמען דאס מיינט, ביי אים איז נישט געווען די זאכן. און דער איד קומט אריין זאגט ער פארן רעבן, רבי איך וויל קודם צומאכן די טיר, דער רבי ווייסט איך בין נאך געווען ביי א טאטן אין באום פערציג ראש השנה'ס קיין וויזשניץ, רבי טוטס א טובה זייטס נישט מבזה אזוי, פארטס אהיים מען וועט אייך שיקן מעמדות, וועט מען אייך שיקן מעמדות געלט מאנאטליך, און נישט וואס, איר ווייסט וואס מען רעדט דא אונטער די פלייצעס, איר ווייסט וואס דא טוט זיך, רבי האטס רחמנות אויף אייער נאמען און פארטס אהיים. אזוי איז געווען דער מצב דעמאלס דא. שוין ברוך השם קוק וואס האט אויפגעשטעלט א מלוכה, א מלוכה אין די גאנצע וועלט. לאמיר באדאנקען די פיפטע sponsor פון די episode, די אלול Experience. נעקסטע וואך בעזרת השם, איין וואך פון היינט, מיטוואך כ' אלול September second גייט פארקומען א massive show א קאנצערט אין עליזאבעט ניו דזשערסי ביי די Ritz Theater מיט אונזער חבר די נעים זמירות ישראל ר' מרדכי בן דוד און אויך ר' יעקב שוועקי צוזאמען גייען זיי זינגען ניגונים פון התעוררות לכבוד ראש השנה חודש אלול א הכנה אויף די ימים נוראים, איך האף אז איך גיי דארט זיין בעזרת השם, און איך האף אז ענק גייען דארט זיין, איך וויל ענק דארט זעהן. Go to the website get your tickets and I hope you enjoy the show, I wanna see you there, link in description, link on screen, get your tickets and enjoy the Elul experience with מרדכי בן דוד and יעקב שוועקי. לאמיר באדאנקען די זעקסטע sponsor פון די episode, מיין טייערע cousin יצי פון Southside Sandwich Shop. ווי גייט מען גיין עסן פאר די show פון מרדכי בן דוד און שוועקי און נאך די show? אוודאי צו Southside, איך קען קוים ווארטן צו עסן נאכאמאל די delicious jalapeno burger און די אלע אנדערע מאכלים וואס cousin יצי מאכט יעדן טאג, מענטשן שיקן מיך אריין בילדער ווי זיי גייען אריין צו Southside זיי order ען עסן, יעדער איז צופרידן, איך האב נאך אין מיין לעבן נישט געהערט אז איינער איז געגאנגען צו Southside און האט חרטה געהאט, ווייל יצי מאכט גוטע עסן און ענק קענען עס enjoy ען. מען קען אוודאי דאנקען די אייבערשטער אז ס'איז דא אזעלכע גוטע מאכלים אויפן וועלט, thank you השם that we get to enjoy ourselves, נישט צופיל ווייל מ'וויל נישט זיין א גרויסע בעל תאווה אבער אביסל, מען קען enjoy ען, זאגן א שכוח פארן אייבערשטער, so, if you're looking for some good food in Lakewood, it's even worth a trip, ס'איז ווערד, איך זאג ענק, ס'איז ווערד אפילו צו פארן פון אינדרויסן פון לעיקוואד נאר צו עסן יצי'ס מאכלים, יצי'ס delicious smoked meats, go to 315 Cedar Bridge Avenue, Lakewood ניו דזשערסי, go to I want Southside dot com אדער רוף אים אויף די טעלעפאן seven three two nine six one six one two six, that's seven three two nine six one six one two six, שקויעך יצי, שקויעך Southside. צו advertise ן אויף טיף טיף פאדקעסט, call text אדער WhatsApp seven one eight three nine five three four six five, seven one eight three nine five three four six five. און דעם זון אין ירושלים, דעם בני ברק, און דא אין אלע זייטן, אייניקלעך, וויזשניצער אייניקלעך, קוק דער רבי פון מאנסי, אה, זכות יגן עלינו, אכט אזעלכע זין, און דער רבי אין בני ברק, אז דער רבי רבי ישראל'טשע באלאכט די וועלט, זאל האבן א רפואה שלימה, זאל האבן א רפואה שלימה, אוי, אמן. מען איז אזוי צוגעבינדן צו אים, נישט פשוט דער עולם, אה, נישט פשוט, אזוי שמש וטב, די גאנצע וועלט איז מתפלל נאך אים, געווען ביים כותל מערבי געווען פאר אפאר וואכן א יום תפילה, טויזענטער מענטשן, דער חידוש איז געווען אז געטראפן אזויפיל מענטשן וואס זענען נישט קיין וויזשניצער חסידים, זיי האבן דעם און דעם, עס רעדט צו מיר זאגט ער, דער איד רעדט צו מיר. זיי האבן אנגעפילט די גאנצע די גאנצע פלאץ. די גאנצע דאס איז פיל, די גאנצע, און אינעווייניג אויך, דארט דא די מערה, דארט די לינקע זייט, אינעווייניג, אלע געווען געפאקט, איז געווען, אבער דער אייבערשטער וועט אוודאי מקבל זיין די תפילות, נישטא וואס צו רעדן. איז נחזור לענינינו, בין איך געוואקסן אין וויזשניץ אלע יארן, און דערנאכדעם אלס בחור, מיין טאטע איז אוועק בין איך געווען 16 יאר, און דער רבי האט מיר ליב געהאט, דער רבי האט מיר מקרב געווען אויף א מורא'דיגן אופן. דווקא נאכן נאכן פטירה פון ניין, נאך פארדעם אויך, נאך פארדעם אויך, יעדע, ס'איז נאך דא וואס זיי געדענקען אז יעדן פרייטאג פארנאכט איז אריינגעקומען בית מדרש אריין, און שוין שטיין אפאר שורות פאר הודי. דער הודי, אוי אוי אוי, וואס זאגט דא דער בעלזער רב, דער הודי זיינער האט אנגעפלאקערט דעם בית מדרש, אנגעפלאקערט, יעדע ווארט איז ער שפאצירט ארויף און אראפ, און אלע האבן מיטגעזאגט דעם הודי, א קול שאגת ארי האט ער דאך געהאט דער רבי, נישט פשוט, מען קען זיך גארנישט פארשטעלן וואס איז געווען א הודי פרייטאג ביינאכט, מען זעט דאך בחוש די אלע תלמידים זיינע וואס זענען אנגעקלעבט נעבן דעם רבי'ן פון תולדות אברהם יצחק ביזן היינטיגן טאג אזוי אנגעקלעבט אויף די בעלזער רב. ער איז א תלמיד פון. איז א תלמיד פון רבי ר' חיים. פאר דעם זינגען זיי וויזשניצע ניגונים און. איין האלב יאר איז ער געווען, נישט מער. איין האלב יאר. דער מאגנעט האט אים אנגעכאפט און דאס איז דאס. איבערגעדרייט א גאנצע חסידות געשטעלט אויפן סיסטעם פון וויזשניץ. נישטא וואס צו רעדן, דער בעלזער רב איז דאך אזוי מקושר, נישט פשוט. אבער דער סלאנימער רבי איז אויך א אייניקל געווארן, ער איז געווען נאר איין סדר נאכט, דא אין צען סדרים איז ער געווען פסח ביינאכט, פה ישב, ער קען נישט פארציכטן א סדר נאכט ביים אמרי חיים, צען סדרים איז ער געווען ביים אמרי חיים. און דער בעלזער רב, אה, ווי ער איז מקושר, ווי ער גע, אה, ער האט ליב געהאט, דער רבי האט אים ליב געהאט, און ער האט ממש געלעבט, געלעבט אין דעם, ס'איז געווען א וועלט איז געווען, און ממילא נישט קיין חידוש אז איך בין געווען דארטן, ווען איך בין געווארן עלטער, היינט ווייס איך נישט צו דאנקען מיינע עלטערן ווי גוט זיי האבן געטון, זיי האבן מיר געשיקט אהין שוין ביי די ביי די צען יאר 11 יאר, אבער די זכרונות וואס איך געדענק מיט די אלע זאכן, דאס איז נאך דא אין די ספרים מיינע, איר קענט אויך די ספרים קענט איר? ביים רבינ'ס אין צימער. מען זאגט, איך האב נאכנישט געליינט די ספרים אבער מען זאגט זייער שיינע זאכן אויף דעם. מען זאגט געוואלדיג, דער באיאנער רבי האט מיר געקלינגען זאגט ער רבי מנחם לעזער זאלט וויסן אז איך לערן דעם ספר נישט איך ליין, איך לערן דאס. דער באיאנער. דער באיאנער, ס'איז איך לערן דאס, אין אלע ווי איך קום אין אלע קרייזן אין אלע זייטן, דא האט איר לפני ולפנים, דא האט איר אויף לשון קודש, און דא האט איר אויף אידיש. דא איז ענגליש. און דא האט איר אויף ענגליש, די ענגליש ארטסקרול, זיי זאגן אזא הצלחה, דאס קען מען זיך גארנישט פארשטעלן, אין אלפים גייט דאס, זיי האבן גארנישט געוואוסט אז דער דער רבי איז אזוי, זיי זענען נישט איינגעפאלן אינגאנצן אז דא וואו דער רבי האט אפגעקויפט ממש, ממש די וועלט האט ער אפגעקויפט מיט זיין הנהגה. איז זיין הנהגה געווען דער מויל, איך האב דאך דערציילט, ער האט נישט גערעדט קיין, האט נישט גערעדט ביי מיר אין שטוב רעדט מען נישט פון א דריטן, ס'איז געווען א מעשה וואס עפעס א רבי, כדי זאלסט וויסן וויפיל חסידים דער רבי האט געהאט, פרעגט אים דער רבי, איז מיטגעקומען מיט זיין זון, פרעגט ער, ווי לערנט אייער זון, אין וועלכע ישיבה? זאגט ער, ער לערנט נישט אין קיין ישיבה, וואס הייסט פארוואס? וואס הייסט, ער וועט גיין אין א ישיבה, ווער וועט מיר דערלאנגען די זופע צום טיש? שטייסט? ווער וועט מיר דערלאנגען די זופע צום טיש? ווער וועט מיר דערלאנגען? העיקר וואס וויל דער, איך וויל זיך באזעצן דא נישט ווייט פונעם רעבן, צו דער רבי וועט מסכים זיין, זאגט דער רבי אדרבה, וואס רעדט איר? אזוי גוט, אז ס'וועט זיין צוגעמאכט ביי מיר וועט מען גיין צו אייך, ס'וועט זיין צוגעמאכט ביי אייך וועט מען קומען צו מיר. אזוי האט זיך דער רבי, און אזוי איז דער עיקר אז דער רבי זאגט דא וועט ווערן א מארק פון רעבעס, און דער עולם וועט וויסן אז דא איז א אדרעס, מען איז איינצוגעבן שוין, ס'איז אריבערגעגאנגען עפעס א צוויי וואכן, צוויי דריי וואכן, עפעס א ביינאכט, פלוצלינג זעה איך ווי דער רבי, דעם רבינ'ס סדר איז געווען אזוי, אז ער פלעגט, דער רבי זכותו יגן עלינו, עס איז געווען די ווינטער נאכט, אויפגענומען א עולם, הפסקה, געלערנט, און עפעס טועם געווען און ווייטער אויפגענומען, פלוצלינג זעה איך ער נעמט דעם סידור און ער הייבט צו זאגן, ער וויל זאגן קריאת שמע שעל המיטה, לויף איך צו, זאג איך פארן רבי'ן, ס'איז דא א ריזיגער עולם אינדרויסן אריינצוגיין, נו האלט איך געווען, פרעגט דער רבי וואס עפעס געשען, וואס איז, פרעגט דער רבי פארוואס, אבער גיב זיך א כאפ ארויס, ווייל יענער האט צוגעמאכט דאס געשעפט, יענער רעבעלע וואס האט זיך דא באזעצט האט צוגעמאכט, איז אוודאי קומט מען דא אריין צו, ווארט מען אריינצוגיין צום רעבן, די אלע קינדער וואס זיי גייען האבן זיך גענומען לאכן, דער רבי גיבט א זעץ אויפן טיש מנחם לעזער, ביי מיר אין שטוב רעדט מען נישט פון א דריטן. ביי מיר אין שטוב רעדט מען נישט פון א דריטן. ס'איז געווען א קלאפ, ביי אים איז געווען מורא'דיגע זאכן. כ'האב אים אמאל געפרעגט אויף איינע פון די גדולי ישראל אמאליגע, כ'האב געזען עפעס ער קוקט אריין אין א ספר וואס איינער האט אים געברענגט, קוקט ער אזוי אריין אינעם ספר, זאג איך אינטערעסאנט, דער רבי האט מיט אלעמען געהאט צו טון, אבער מיטן אהבת ישראל האט ער זייער גוט געלעבט, מיט זיין טאטן, זאג איך פארן רעבן, מיטן אהבת ישראל האט ער זייער גוט געלעבט. וואס זאגט דער רבי צו דעם? צו דעם רעבן, מאכט דער רבי אזוי, וואס איך זאג, וואס איך זאג, מנחם לעזער, ענפער אים נישט, חיים מאיר, חיים מאיר, ענפער אים נישט, נישט חיים מאיר, יא, חיים מאיר ענפער אים נישט, דאס איז א חד בדרא, קען נישט איבערזאגן פון אים קיין איין מימרא וואס ער האט געזאגט אויף דעם רעבן, אויף יענעם רעבן, וואס איז א מיינונג אויף דעם, אויף יענעם, גארנישט, ווייסט אזא שמי אזא אפגוטן מאל האט ער געהאט, נישט פשוט, נישט פשוט. מען פלעג אריינקומען בעטן הדרכה, זאגט ער ווען איך ווייס בין איך זיך אליין מדריך, אבער איין זאך יא, סור מרע ועשה טוב שמור לשונך מרע שפתיך מלעבור נישט רעדן, שמירת הלשון, און ער שרייבט אין א בריוו שרייבט ער איך בעט אייך ס'האט זיך אויפגעשטעלט דער ישוב, זאגט ער, בעט איך איין זאך, קיין הדרכה טייך איז שוין איין זאך, אדיר חפצי, איר זאלט היטן אייער מויל, בסיר מרע ועשה טוב, זאלט איר היטן אייער מויל, בסיר מרע ועשה טוב, דאס איז געווען ביי אים מורא'דיג די ענין פון שמירת הלשון, ער האט געהאלטן ביי זיך אין טלית בייטל האט ער געהאט ספר חפץ חיים, אזוי ווי ס'איז ארויסגעקומען. נאך פון חוץ לארץ, דאס האט ער געהאלטן ביי זיך אין תפילין בייטל האט ער געהאט, אין טלית בייטל האט ער געהאט בספר החפץ חיים, ספר החפץ חיים, מורא'דיג געווען. וויאזוי זענט איר געווארן אריינגעמישט אין די פאליטיק? אין די פאליטיק? אה, דאס איז שוין א ויהי היום ויהי הלילה, וואס א יום, ס'איז געווארן טונקל ביי די נאכט און ר' חיים איז אוועק ט' ניסן. okay. ס'איז נישט קיין סוד אז איך בין געווען א גרויסער מקורב ביים בית ישראל. איך וואלט געהאלטן פון די גערער חסידים אז די וואס זענען נישט גייען מיט ספאדיקעס בין איך געווען פון די ממש פון די גרעסטע מקורבים. איך בין געווען זייער נאנט מיט רבי דער בית ישראל זכותו יגן עלינו. אה! כ'האב געהאט א זכי' צו גיין מיט אים שפאצירן אסאך. כ'האב געהאט געלייגט אזוי באוויסטע pictures ווי איך גיי מיטן רעבן אין בית ישראל, טאקע דא אין ספר איז אויך דא, און איך בין געווען מורא'דיג נאנט בין איך געווען ביי אים, און אזוי ווי דער ר' חיים איז אוועק זאגט ער מיר, הער מיר אויס, געפעלט עס מיר מער נישט פאר קיין שמש'ל, רבי וואס זאל איך האבן פרנסה? אזוי האט זיך געהייסן, מען ווייטער ממשיך מיט די גבאות, וואס זאל איך האבן פרנסה? דריי זיך אריין אין די מוסדות. דריי זיך אריין אין די מוסדות דארטן. יא. ויהי היום טאקע געווען א איד ווי רבי יעקב דוד וויזשניצער וואס ער האט אויפגעשטעלט גאנץ וויזשניץ, האט געהאט א פארנעם, ער איז געווען א תלמיד נאך פון לובלין פון חפץ חיים, פונעם רבי מאיר שפירא פון לובלין, א איד וואס האט געלערנט יעדן טאג חפץ חיים, א גאר גאר א בעסערע מענטש געווען, גאר א לייטישער איד. און ער איז געגאנגען, איך האב אים געזאגט, הערטס אויס ר' בן דוד, כ'האב א שטוב מיט קינדער שוין היינט, און איך האב זיך אלע, וואס, צו מען קען מיר ארייננעמען די מוסדות? זאגט ער, יא, דו ביסט א פעאיגער בחור, כ'האב דאך געזען ביי דיין גבאות ביים רעבן די לעצטע 7 יאר וואס איך בין געווען אפיציעל שוין א גבאי, און פארדעם בין איך געווען א הויז בחור, און פארדעם איך האב געדרייט אין שטוב איינער פון די קינדער. און אזוי פלעגט דעם רבינ'ס טאכטער שבע ערנסטער זאגן, מנחם לייזער האט א ספעציעלע שפראך מיט'ן טאטן, און דער טאטע האט מיט צו אים א ספעציעלן צוגאנג. אבער דערציילט דער רבי פלעג אריינקומען פרייטאג צו נאכט, יעדן פרייטאג צו נאכט צו אודי, מיין גרעסטן פלאם איז ער געווען, אז מען קוקט דא חלק ב' ווי ער איז געווען ערב שבת, רבי חיים וואס האט געקאכט א קעסל איז ער געווען צוקאכט, איז ער אריינגעקומען האט ער מיר ארויסגענומען פון די שורה פון די בחורים, און ער פלעג מיר ארומנעמען יעדן דאס יעדן פרייטאג צו נאכט, נאך דא אנדערע וואס געדענקען דאס, מיר ארויסגענומען, אמאל האט ער מיר געגעבן א שמעק אין שטערן, אה, און ס'איז געווען לעילא לעילא, דאס קען מען זיך גארנישט פארשטעלן. העיקר זאגט רבי דוד וויזשניצער, איך זע אז דו ביסט א פעאיגער בחור, יא, קום אריין די מוסדות. און דער אייבערשטער האט מיך נושא חן געווען, און איך האב אנגעהויבן צו ברענגען שרים ורוזנים קיין וויזשניץ. געדענק איך האב געברענגט דעם ערשטן, האב געברענגט דעם שר החינוך, רבי זבולון האמער האט ער געהייסן, זבולון האמער, איך האב זיך זייער פארליבט אויף אים, און ממש מיר געווארן ידידים בלב ונפש, עד כדי כך אז איך האב געדארפט פארן קיין ירושלים, און ער האט געוואוינט אויך אין בני ברק, און איך האב דעמאלטס נאך געוואוינט אין בני ברק, פלעגן מיר קומען מיט זיין קאר, דער driver מיר נעמען, מיר פלעגן אינאיינעם פארן קיין ירושלים. אמאל איז נישט געווען גרינג צו פארן קיין ירושלים, היינט פארט מען דריי פערטל שעה, אמאל האט מען געדארפט פארן 3 שעה, יא, און מיר פלעגן פארן אינאיינעם אויפן וועג, און איך האב געברענגט א וויזיט קיין וויזשניץ למשל, האט ער ווייל געגעבן א בילדינג פון 16 קלאסן, דאס איז געווען מיליאנען, דא האט מען א בנין, א בילדינג פאר ישיבה קטנה, דא האט מען א בילדינג פאר מיידל school, פון אלע זייטן האט מען זיך גענומען בויען ברוך השם, האט געזען אז איך בין א גרויסער מצליח, דא האט מען געברענגט דעם שר הפנים דאקטער בורג, דא דעם שר הדתות רפואה, דא דעם דא איז געווארן א גאנצע מאן דאמר און געברענגט און דער ראש ממשלה אליין איז געקומען, שמיר, דער באוויסטער שמיר, יא, און חוץ פון דעם איז געווען איצו קאסירי געקומען בויען דעם נייעם גרויסן בית מדרש און ער האט זיך נישט געקענט באגיין אן דעם אז מנחם בעגין זאל האבן א חלק אין דעם. שוין, מנחם בעגין איז געגאנגען האט אונז באליידיגט אז מ'זאל גיין עסן ביי אים א פרישטיג. וואדען מיט איצו קאסירער און מיט, שוין, ס'איז געווען א מצב. כ'וויל נאר זאלסט וויסן, איך האב ברוך השם געהאט נשיאות חן, און במילא בין איך געווען אין די עניינים בין איך געווען. לאמיר נעמען נאך איין שנעלע break צו מודיע זיין פאר די עולם, דער וואס וויל הערן טיף טיף פאדקעסט און האט נישט קיין אינטערנעט access קען רופן די hotline 605 477 1888, that's 605 477 1888. דער וואס וויל זען מיין status, ווי איך פאר ארום די וועלט, וואס איך טו, וואס איך עס, וואס איך ליין, און אלע אינטערעסאנטע זאכן ארום מיינע travels, קען גיין צו WhatsApp, שיק מיך א message nine two nine seven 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 five four two five, that's nine two nine seven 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 five four two five, איך גיי אויך לייגן א link אין די description פון די ווידיאו, דער וואס וויל דיך איינשרייבן אין די status, send מיר א message and we'll sign you up. איז שוין, דער רבי האט געוואלט שוין תשמ"א איך זאל גיין אין פארלאמענט אריין, תשמ"א. אבער בחסדי השם, מיין מאמע איז געווען קלוגער פון אלע, און זי האט מיר געזאגט, מנחם לעזער, ס'איז צו פרי פאר דיר, ביסט אינגערמאנטשיק, האסט א שטוב מיט קינדער, דו ווייסט, אינדערהיים האט מען געזאגט, א טשולנט וואס מ'לייגט אריין מיטוואך ווערט פארברענט אויף שבת. יעדע זאך איז בעתו ובזמנו, מיין מאמע איז געווען א תלמידה פון שרה שנירער, זי איז געווען א קלוגע פרוי, זאגט זי, וואס דארפסטו יעצט, שמע, קוק וואס דו האסט א שטוב, שפעטער וועסטו חתונה מאכן קינדער, דו וועסט זיך דעמאלטס א קיינער וועט דיר נישט צונעמען דעם פלאץ, וכך הוה זי געווען קלוג, זי האט פארשטאנען. דאס איז געווען קעגן די רצון פון די רבי? קעגן? די רצון פון די רבי. וועלכע רבי? האסט מיר געזאגט אז די רבי האט זיך געוואלט, ווער האט געוואלט זאלסט גיין אין כנסת? די רבי האט געוואלט איך זאל זיין. און די מאמע האט געזאגט ניין. די רבי האט שוין געוואלט תשמ"א זיין אין די כנסת, איך זעה אז דו ביסט אינפארמירט אביסל, יא. so מיינט צו זאגן אז. ניין די רבי האט עס אנגענומען, די רבי האט געהאלטן אז מיין מאמע איז גערעכט, מיין מאמע איז גערעכט, מיין מאמע האט געהאט א גוטע טענה, יא, זי האט געזאגט שטוב מיט קינדער וואס, מען גייט אין די כנסת פארגעסט מען אז מען האט א שטוב, טאקע אזוי, טאקע איך האב דאס, מיינע קינדער האבן צו מיר, די קליינע האבן טענות צו מיר ביז היינט, מען האט מיר נישט געזען פאר די אויגן. Wow, so וואס מיינט עס טאקע צו זיין א member פון די כנסת? זייער נישט קיין גרינגע ארבעט, איך זאג דיר אל תלין את חברך עד שתגיע למקומו, יעדער איינער האט טענות אהער און אהין, מען האט יא אויפגעטון נישט אויפגעטון, ס'איז נישט קיין גרינג פעלד דארטן, ס'איז זייער שווער, דארפסט ארבעטן מיט די חברה, דער עולם האט נישט ארויס, מען פארשטייט נישט, מען מיינט אז מען האט אין טאש יעדע מינוט, מען וועט צוקוועטשן דא דעם ראש ממשלה, מען וועט אהער, מען וועט אהין, ער האט גרעסערע זאכן אינזינען צו האבן, כ'האב זוכה געווען צו זיין אין א קאמיטע פון חוץ וביטחון, ועדת חוץ וביטחון, יא, דער בחור דער ביבי פלעגט קומען, ער פלעגט פארשטעלן די מצב פון די וועלט, נישט נאר איראן האט ער שוין דעמאלטס גערעדט, ער האט דאך ארויפגעברענגט דעם גאנצן נושא פון איראן פאר די וועלט האט ער דאס ביבי געברענגט, געדענקסט דאך זיינע דרשות וואס ער האט דעמאלטס געדרשנט נאך דא אינעם UN. יא, שוין כמעט 20 יאר צוריק. אבער נאך פארדעם האט ער שוין גערעדט וועגן איראן שטענדיג, און ער האט שוין ביי אונז געווארנט א גאנצע צייט. ער האט פארנומען מיט גרעסערע זאכן ווי מען זאל זיך שנעל שטעלן מיט אים, דאס איז נישט נישטא וואס צו רעדן אז מען קען אז די אונטערשטע שורה איז מען האט נישט דערגעפירט דעם חוק הגיוס. כ'האב דא א פראטאקאל, א מורא'דיגע זאך. וואס איז דאס? א פראטאקאל, דא איז א בריוו. ליין עס פאר אויף ענגליש. לכבוד חברי הכנסת של אגודת ישראל, שלום וברכה. מועצת גדולי התורה, בשם מועצת גדולי התורה. יא, איז לבקשת יושב ראש הסיעה מוהר"ן הרב מנחם אליעזר מאזעס שיחיה שאלתי את פי גדולי התורה היראה והחסידות חברי מועצת גדולי התורה בקשר לשינוי חוק הגיוס. הנני להודיעכם כי דעתם היא כי עסקים חייבים לכבד וכי עליכם לעמוד על כך שחוק הגיוס יושלם על ידי שלוש קריאות לפני אישור תקציב המדינה. דאס מיינט אז מ'קען נישט מאכן א budget פאר די מדינה ביז ס'איז דא א חוק הגיוס. און ווען איז דאס? קוק אן דעם דאטום, דאס איז וויכטיג. פאר צען יאר צוריק. אה דאס איז שוין צען יאר אלט? קוק, צען יאר! איך האב נישט געכאפט. פאר צען יאר. ממש. איך בין געווען יושב ראש הסיעה, שרייבט רבי לבקשה של מנחם אליעזר מאזעס בין איך דיר מודיע אז מען דארף חוק הגיוס ברענגען פארן תקציב המדינה. ווער האט דאס געשריבן? יצחק שטערן, מרדכי שטערן, דער מזכיר פון מועצת גדולי התורה, שרייבט דאס פאר מיר ווייל איך בין געווען דער דער chairman אויף speaker פון די סיעה פון די אגודה, ביהדות התורה און ער איז געשטאנען אויף דעם אז מען דארף קודם דאס דורך פירן. so וואס וואס האט געדויערט צען יאר? מען האלט נאך אלץ אין די זעלבע פלאץ? יא, האט זיך גארנישט גערירט צען יאר. אין צען בודזשעטן האט ער דורך געפירט ביבי, פארשטייסט? נאכאמאל? צען בודזשעטן, צען תקציבים, יא, האט ער מצליח געווען, שטענדיג האט ער געוואוסט ווי אזוי צו דרייען, איך געדענק נאך ווען ער האט געברענגט ווייל ווען ס'איז געקומען איינמאל אראפנעמען אז מ'זאל זיך נישט אזוי שטעלן, נישט מער נישט ווייניגער מאנדלבליט, מאנדלבליט איז געווען דער attorney general. יא, ער איז געקומען אליין און געקומען זאגן רבותי טוטס א טובה ווארטס איבער דעם בודזשעט, איר ווילט ס'זאל פאלן די ממשלה? נאכדעם, איך בין אחראי אז אז ביבי וועט דאס מסדר זיין, דא איז ער אחראי. אזוי האט מאנדלבליט געזאגט? יא. ס'איז געווען אין דעם א איום? ס'איז געווען אין דעם א threat? מ'האט כאילו געשפירט אז אז אויב גייט מען עס נישט טון גייט ער אנהייבן צו עפענען תיקים אויף די חברי כנסת? ניין דאס שוין נישט, אבער קעגן איז ער האט געעפנט א תיק קעגן דעם. קעגן ביבי? יא. אבער איך האב געמיינט ער האט געוואלט העלפן, לויט דעם האט ער געוואלט העלפן ביבי. יא אוודאי, געקומען העלפן, דאס איז דער חידוש. ער איז געקומען דא העלפן ביבי'ן, דא צו אונז איז ער געקומען אים העלפן. so דאס איז מיר זייער שווער צו פארשטיין, ער איז מיט ביבי אדער קעגן ביבי? ער איז דעמאלטס איז געווען מיט, ער איז געווען דער מזכיר הממשלה, דער סעקרעטאר פון די רעגירונג איז ער געווען. און וואס האט זיך געטוישט? וואס האט זיך געטוישט ווייס איך נישט, איך קען נישט מעלה, אבער דאס איז געווען דער פאקט, דאס איז געווען דער פאקט. יא. אין די צען יאר וואס מ'האט עפעס יא. מ'האט יא שטענדיג געפריווט, איז דא נאך א מלחמה און נאך א מלחמה. א מלחמה קען מען נישט ברענגען א חוק גיוס, דא פאלן אזויפיל סאלדאטן און דא פלוצלינג דאס. אלץ האט זיך געשטופט, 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 געשטופט. אמת, okay. ס'דא אבער מענטשן וואס זאגן, מער מענטשן אויף די לינקע זייט פון די פאליטישע וועלט, אז די אלע מלחמות און זאכן מאכט ביבי כדי ווייטער צו שטופן זיין אדזשענדע און צו בלייבן ראש ממשלה אויף אייביג. ס'איז דא אין דעם אמת? כ'קען דיך, איך בין נישט קיין יודע מחשבות פון ביבי, אבער דאס אז ער האלט אז נאר ער קען היטן אויף ביטחון ישראל, אז נאר ער קען היטן די פארזיכערהייט פון די מדינה, און נאר ער איז דער פאסיגער מענטש, און די אלע דאס אל די אלטערנאטיוועס וואס מען ברענגט זענען נישט לעניין ווי מען רופט דאס, וויל נישט וויסן דאס, ער לעבט אין די הרגשה לעבט ער, ער זאגט שוין איך גיי שוין אוועק דרייסיג יאר פאר די מדינה, יא, טאג און נאכט, איך האלט אז איך אז איך ווייס ווי אזוי צו היטן די מדינה, זעסט דאך ווי איך בין מצליח און מיט אמעריקע מיט די אלע לענדער ארום און ארום, יעצט אזא הצלחה ווי ער שטעלט זיך יעצט פאר, איך דארף מאכן מער פראפאגאנדע, די וואס ער רעדט קעגן סיריע און לבנון און גאזא און אלעס, איראן קעגן אמעריקע אינאיינעם מיט אמעריקע קוקט אויס ווי אונז באמבארדירן איראן, ער האלט אזוי אז ער איז דער מענטש און נישטא א צווייטער. ס'קען זיין אז ס'איז דא אמת אין דעם? ס'איז דא א גרויסער אמת אין דעם. ס'איז דא נאך איינער וואס קען זיין ווי אים היינט אין די פאליטישע וועלט אין ארץ ישראל? איך זעה עס נישט אבער. so ס'איז גוט אז ער איז ראש ממשלה? איך זעה נישט. ס'איז גוט אז ער איז נישט קיין ספק, ס'איז נישטא קיין אנדערע, איך זעה נישט, כרגע זעט מען נישט עפעס אנדערש. אבער קיינער לעבט נישט אויף אייביג, וואס וועט זיין נאך ביבי? דאס איז שטענדיג אזוי געווען, איך געדענק נאך ווען בן גוריון איז אוועק איז דער עולם געווען, מען האט געזאגט כל בתי העלמין זענען פיל מיט אנשים ללא תחליף. יא, אלע אלע בתי חיים זענען אנגעפילט מיט מענטשן. אלע בתי חיים זענען מענטשן אן ערזאץ. וואס מען האט געטראכט אז אן ער איז עס געענדיגט. יא יא. אינטערסאנט. דער מענטש האט האט גרויס הצלחה. און דאס איז א זאך וואס דא גייט זיין אסאך מענטשן וואס גייען נישט עס ליב האבן אבער ס'קען זיין אפילו האט סייעתא דשמיא אין א געוויסע וועג, ער האט מצליח געווען גרויסע צו טון גאר גרויסע שטארקע זאכן פאר דער וואס האט ליב די מדינה פאר דער וואס וואס טראכט אז מ'קען מיטארבעטען מיט זיי האט ער אויפגעטון גאר גרויסע זאכן. נישטא וואס צו רעדן אז דאס וואס מ'האט צוגעבינדן אזא משפט פאר אים וואס ער האט די משפטים, און אז קודם איז א גדלות אז ער קען זיך באווייזן גיין אזויפיל טעג אין בית משפט, יא, אויף זיינע תיקים, אויף זיינע case ן וואס מען האט אים צו אונטערגעשטעלט די אלע זאכן, היינט איז דאך שוין קלאר אז ס'איז נישטא מער קיין די שוחד, די תיק השוחד, דאס זאגן זיך אליין די שופטים אז ער קען, אז ס'איז נישטא די קיין שוחד, ס'איז נישטא. איז פארוואס איז ער נאך אלץ דארט? איז ער נאך אלץ דארט ווייל מ'האט נאכנישט געענדיגט די תיקים, אבער וועגן די, אין דעם איז טראמפ גערעכט, גיב א חנינה און געענדיגט, יא, דער נשיא המדינה. הערצאג וויל דאך נישט געבן. הערצאג איז א וואס הערצאג, פיין. וואס איז די גישה פון די חרדישע פארטייען צו ביבי? פון איין זייט זעט אויס אז מ'איז מעריך אז ער האט געטון אויפגעטון גאר גרויסע זאכן פאר מדינת ישראל, פון צווייטע זייט איז דא א קריזיס וואס יעצט און ס'איז שוין געווען פאר צען יאר וואס מען געט זיך נישט קיין עצה מיט די מדינה נישט מיט די מיליטער. ס'איז א פראבלעם, ס'איז א גרויסער פראבלעם, טאמער איינער מיינט אז דער ענין פראבלעם איז דא די גרעסטע פראבלעם איז געווענדט נישט אין ביבי, אלעס איז אין בגץ, ס'איז נישט ביבי. אין בית המשפט העליון, און איך האב נאך גערעדט אין איינע פון מיינע דרשות דארטן אין די כנסת האב איך געזאגט וואס דא גייט פאר דאס איז אוממעגליך, מ'ענדיגט דא דריי חוק דריי דריי קריאות יא? וויאזוי גייט אין בית המשפט אין די כנסת? איין קריאה נאך א קריאה און נאך א קריאה ווייסטו יא? איך ווייס נישט פונקטליך ניין. אה. יעדע געזעץ וואס מען ברענגט מען טראגט עס אן. מען ליינט עס איינמאל? מען ליינט עס איינמאל. okay. נאכדעם גייט עס אריין אין א קאמיטעי, אין די פאסיגע ועדה, די פאסיגע קאמיטעי. און זיי זענען דן וואס מען דארף טוישן? דן זיין, יא, און דארטן טוט זיך טעג און נעכט און מען זיצט און מען גראבט אריין. די אלע ווידיאוס וואס קומען ארויס ווי מענטשן שרייען, דאס איז עס? אה יא, איז אלעס, יא, און אלעס, אלעס וואס קומט ארויס, די גאנצע גראטשקעס, און מען קען זיצן טעג און נעכט און נאכאמאל און געגראבן דא דעם טעלעפאן און מיט דעם חבר כנסת מיט יענעם זאל שטיצן דאס און מסביר זיין דאס, דארף זיך דאך דערגיין פארמעסטן מיט א גאנצן א גאנצע חבירה דארטן פון אמאל איז דא א ועדה פון 41 חדרים איז דא פון 31 קאפווייטיג, שוין מען האט שוין געברענגט איינמאל, קומט דא דעם קומט מען ארויף אין פארלימענט די צווייטע מאל, מען גייט מצביע זיין נאכאמאל, ניין ס'איז נישט בסדר גייט מען ווייטער נאכאמאל ס'איז אנגעקומען קומה קריאה שלישית שוין דאס איז דאס איז אלע זענען מסכים דאס איז די אדרעס דאס אזוי האט מען גע'פסק'נט שוין האב איך שוין דעמאלטס געזאגט אבער ס'איז היינט איז שוין דא א קריאה רביעית וואס איז קריאה רביעית מען גייט אריבער די גאס איז דער בית המשפט העליון בית המשפט העליון האט גענומען אין די הענט אריין די אלע חוקים און זיי זאגן אז מיר זענען אז מיר ווייסן צו ס'איז יא גוט צו ס'איז נישט גוט, עס איז שוין דא אפאר חוקים וואס דער בית המשפט העליון האט געפסלט האט גע'פסל'ט פשוט געזאגט אז ס'איז דאס, מען זיצט מען זיצט און מען ארבעט טעג און נעכט, קומען זיי זאגן דארט אפאר שופטים וואס זיי זענען נישט געוועלט געווארן דעמאקראטיש, נאר דארטן איז דאך איין חבר ברענגט דעם צווייטן, דער גאנצער קלוב איז דאך דארטן, און זיי באשליסן אז ס'איז נישט גוט, נו דאס איז א תכלית? דער דער ענין האט ביבי גארנישט געקענט טון ווייל ער ליגט אליין איינגעלייגט מיט זיינע משפטים, האט ער מורא צו טשעפען מיטן בית המשפט העליון, מען זעט דאך אלע חוקים וואס אפילו זיין סגן יריב לוין דער שר המשפטים האט געברענגט, בשעת ההצבעה איז בעג איז ער נעלם געווארן. ביבי. נישט געווען ביי די הצבעה. קיינמאל נישט. אפילו אין די ממשלה ווען מ'האט באשלאסן אוועקצואווארפן די מיארה, די ווייסט די יועצת המשפטית לממשלה, די די governor, די governor, יועצת המשפטית. okay. יא. גלי מיארה, ווייסט די וואס זי מאכט אונזער אלע פראבלעמען. okay. זי איז ממש א לינקע, מען זעט דאס קלאר איר דרך ווי זי פסל'ט אוועק איינער, אלעס וואס זי זאגט דאס איז בית המשפט העליון, מיר זענען ממש דער עיקר איך זאג אל תדור את חברך אשר תגיע למקומו, מען קומט אן אהין זעט מען. די שאלה איז וועלכע ראש ממשלה וועט יא קענען שטעלן אויפן פלאץ הפרדת רשויות הייסט עס, אפטיילן, ס'דא כנסת און ס'דא ממשלה, קען נישט זיין אז ס'זאל זיין אויסגעמישט אנדערע איינס אין די צווייטע אינמיטן בית המשפט העליון. דא דריי, כנסת, ממשלה, און א רשות השיפוטית הייסט עס. אזוי ווי אין אמעריקע איז עס צוטיילט. יא אזוי ווי אין אמעריקע, אין אמעריקע איז עס צוטיילט ווי ס'דארף צו זיין, און דא האבן זיך גענומען אריינמישן אין יעדע זאך. קיין איין נארמאלע דאס האט מען נישט געקענט. אזוי אז ס'איז ס'איז נישט פשוט, און איך זאג נאכאמאל, די משנה אל תדור את חברך שתגיע למקומו אזוי ריכטיג איז דאס, קען קיינער נישט פסק'ענען און אפ'פסק'ענען, ס'איז אבער א הארעוואניע. ס'איז מעגליך אז אין נאך צען יאר וועט מען שטיין אין די זעלבע פלאץ? איך בין נישט קיין נביא, אפשר מיין טאטע איז געווען, נישט קיין נביא נישט קיין בן נביא, אבער וואס, ס'איז נישטא וואס צו רעדן, ווער ס'זיצט און לערנט וועט מען נישט נעמען אין מיליטער אריין. דער וואס זיצט און לערנט וועט נישט גיין, נישט אז מען וועט נישט נעמען, ער וועט נישט גיין. ער וועט נישט גיין, וואס זיי קענען נעמען דאס, איך האב אמאל גע'דרש'נט פאר זיי דעמאלטס אין פארלימענט האב איך זיי געזאגט וואס דארפט איר נעמען די בחורים אין תפיסה אריין, איר האט דאך נישט קיין פלאץ, א יא? ברענגט זיי גדר טייל אזעלכע, נעמטס ארום פאנעוויטש, נעמטס ארום וויזשניץ, ברענג gates, און דאס איז די תפיסה, דארט זאל זיין די תפיסה, אבער דאן זאלן זיי דארפן צאלן צען מאל אזויפיל ווי היינט, היינט גיבט מען פאר ישיבה בחור, האט מען געגעבן דארטן 12,000 שקל א יאר, און וויפיל קאסט אזא מחבל וואס ער זיצט אין תפיסה, 150,000 שקל קאסט א יאר. אויסצוהאלטן אים מיט די משפחה מיט אלעס, מען דארף דאך צאלן די משפחה, אזוי האט דאך די בית המשפט העליון גע'פסק'נט. ווייל יעצט איז די טאטע אין תפיסה און ער קען נישט ארבעטן. ער קען נישט ארבעטן, גיבט מען פארן ווייב מיט די קינדער כל טוב וטוב. פארשטייסט? יא. יא. ס'איז דא אסאך, צוליב דעם, און אפילו פאר דעם, איז דא אסאך פירוד צווישן חלקים פון כלל ישראל, סיי אין די, צווישן די חרדישע מיט די מזרחניקים, אוודאי צווישן די חרדים צווישן די חילונים. איז דא עפעס וואס מ'קען מאכן וואס קען ברענגען א אחדות אין כלל ישראל, נישט צו זיין צוזאמען מיט זיי, נישט זיך טוישן חס ושלום, אבער עפעס וואס קען ברענגען א געוויסע feeling פון אחדות אין מדינת ישראל. א גרויסע פראבלעם מיט דעם ענין פון די אחדות צווישן אונז די חרדים און די חרדים, נישט נאר מיט די חילונים, אויך צו אזוי מיט די מזרח'ניקעס איז אויך א גרויסע פראבלעם. דארפסט פארשטיין אז יעצט זענען זיי זייער אנגעווייטיגט, די אלע קרבנות, רובא דרובא פון די קרבנות זענען געפאלן, אבער פראצענטועל די מערסטע קרבנות אין די יעצטיגע מלחמה פונעם זיבעטן אקטאבער פון שמחת תורה איז פון די קרייזן, פון די קרייזן, ממילא זענען זיי זייער זיי זענען אנגעביטערט אויף אונז, אויף די חרדים אז מ'נעמט נישט קיין טייל אין דעם, מען נעמט נישט קיין חלק אין דעם, עד כדי כך אז ס'דא חברה דארטן וואס זיי וואלטן ממש אזוי ווי רבי עקיבא אן אשכנע כחמור, און דערנאכדעם, דאס איז יעצט, דאס איז די מזרח'ניקעס וואס זענען פרומע איז דא א גרויסע טייל דארטן וואס זיי זאגן מיר לערנען אויך, מיר לערנען נישט, מיר זענען הסדר, די הסדר ישיבות, יא? יא. מיר האבן אויך געלערנט וואס און ועל הכל איז דא די פראבלעם מיט די חילונישע וועלט וואס אמאל איז נאך געווען גירסא דינקותא, אמאל איז נאך געווען חברי כנסת וואס פונדערהיים זענען זיי געווען פון א אידישע שטוב, זיי האבן נאך געהאט א געפיל, אזוי ווי כ'האב פריער דערציילט פון בעגין, זיי געווען מענטשן מיט א געפיל צו אידישקייט, די היינטיגע זענען דאך שוין, זיי זענען נישט קיין להכעיס'ניקעס, זיי זענען תאוה'ניקעס, זיי זענען ממרים לתאווה, נישט להכעיס, זיי ווייסן גארנישט, זיי ווייסן וואס דו מוטשעסט זיי, וואס פייניגסטו מיר איך זאל נישט פארן שבת, וואס איז דיין געשעפט? וואס זאגסטו מיר כ'זאל נישט גיין צום ים שבת? וואס האסטו זיך צו מישן אין מיין טעפל? וואס ווילסטו? וואס איך זאל עסן? וואס זאל דא? וואס א מינוט? היינט איז א דעמאקראטישע פרייע וועלט, וואס פארקויפסטו אונז? וואס שליסטו אונז צו מיט הכשרים מיט אלע זאכן, אלעס דארף זיין מיט די הכשר פון די ראבינאט? זיי האבן נישט קיין געפיל, זיי פארשטייען עס נישט. בן גוריון למשל ווען מ'האט אויפגעשטעלט די מדינה שרייבט רבי ר' שמעיה לעווין, כ'האב אפילו די ארגינעלע חתימה זיינע, שרייבט ער, פרעגט אים רבי שמעיה לעווין מיט וואס קלערסטו אז ס'דארף מעג הייסן א מדינה פון א אידישע מדינה, מדינת היהודים מ'פלעגט דאס רופן, נאך פאר מדינת ישראל מדינת היהודים, זאג וואס זאגט ער דארטן אויף דריי זאכן, זאגט ער שבת, בפרהסיא, כשרות, און נישואין וגירושין על פי הלכה, נישואין וגירושין על פי הלכה. דאס האט בן גוריון פארשטאנען, אז די דריי זאכן אויף דעם דארף מען היטן, און אויף דעם ארויף קאסט די צבא איז דא רבנים רבנים מיט אלעס אויף כשרות אלע פון זיין בכשרות שבת בפרהסיא ביזן היינטיגן טאג רוב buses נישטא קיין buses אין ארץ ישראל נישואין וגירושין איז דאך אפגערעדט אז אלעס גייט דורך די ראבינאט. אבער ס'איז דא א מלחמה אויף די אלע זאכן. דאס זאג איך איז בן גוריון האט נאך פארשטאנען ווייל ער קומט פון א חסידישע שטוב, פון א פוילישע שטוב, פארשטייסט דאך פון גער האט ער פון פון פוילן קומט ער נאך, נישט פון גער חלילה, פון פוילן קומט ער, און א שטוב וויפיל דרייצן קינדער זענען געווען, בכל אופן ער האט נאך געוואקסן, אבער די אנדערע די אנטיקע ווייסט דאך שוין גארנישט, זיי ווייסט שוין וואס דאס איז, א גרויסע פראבלעם, א גרויסע פראבלעם, און ווען דו האנדלסט מיט מענטשן וואס זיי זענען ממורם לתיאבון, איז שוין, אמאל איז נאך געווען האסט זיך געקענט טענה'ן מיט עמיצן. איר האלט אז ס'וואלט געהאלפן ווען אנדערע קרייזן מער פון די קנאים וואלטן זיך אריינגעמישט און אנגעהייבן גיין בחירות און נעמען א טייל אין דעם? פארוואס? אז מ'זאל נישט גיין? ניין מ'זאל יא, אויב אויב וואלטן זיי יא אנגעהויבן צו גיין וואלט עס געהאלפן פאר פאר די מדינה? איך זעה נישט היינט, איך זעה נישט אז אז דאס זאל היינט העלפן, איך זאג דיר היינט איז דאך א אנדערע וועלט געווארן אינגאנצן. קולות ביי די בחירות גייט נישט העלפן? ס'קען נאר העלפן אז דו וועסט האבן א טאטאלן, אז דו וועסט האבן א טאטאלע הצלחה, דאס הייסט דו וועסט האבן, וועסט ארייננעמען לאמיר זאגן צען צוועלף מאנדאטן, און שס וועט ארייננעמען, דו וועסט האבן די גאנצע מערהייט, איז יעדער איינער וויל דאך אז מען זאל גיין מיט אים, אבער זייט דער בענעט איז געווען געוויזן א וועג אז מען קען גיין מיט אראבער אויך, איז א פראבלעם א גרויסער, די רעכטע ווילן נישט גיין מיט די אראבער, אז א ביבי וועט נישט גיין, אבער אנדערע קענען יא גיין, און ס'דא ביי אונז קרייזן וואס זיי זאגן אז טאמער די לינקע וועלן אונז געבן אזוי ווי מפאי האט געגעבן, נו קען מען גיין מיט זיי אויך, אבער דאס איז א החלטה פון די פירמע, מועצת גדולי התורה, וואס זיי וועלן באשליסן דאס וועט זיין. וויאזוי ארבעט עס ווען ס'קומט א לאמיר זאגן א מיטינג פון אלע גדולי התורה וואס גייען מאכן א החלטה וואס מ'דארף טון? יא. ווער גייט אריין מסביר צו זיין פאר די גדולים פונקטליך וואס טוט זיך און ווי אזוי ס. די חברי כנסת. חברי כנסת ווען איך בין געווען איז יעדע זיצונג פלעגן מיר אריינגיין אלע חברי כנסת יעדער איינער געזאגט פון זיין בליק ווי אזוי ער קוקט דאס אן יעדער איינער קוקט פון ווי ער זעט דאס ווי אזוי דאס נישט פשוט. די הכרעה איז נישט קיין פשוט'ע הכרעה. יעצט וועט מען זען אז דער אייבערשטער וועט העלפן וועט האבן א מערהייט, מערהייט פון קולות, און ממש מען דארף אנקומען צו אונז, און מען דארף באשליסן ווער מיט וועמען, דערווייל איז דא חלקים ביי אונז וואס די מצב איז זייער אנגעצויגן קעגן ביבי'ן. ווייל ער האט נישט געברענגט די סחורה. וועלכע חלקים זענען אנגעצויגן? ס'דא, ס'דא, ס'דא א גרויסע טייל. מער אין גער, ניין? קען נישט מסביר זיין נישט נאר גער, נישט נאר גער, ס'דא נאך, ס'דא נאך וואס זענען זייער פארביטערט. זייער פארביטערט, בפרט דער וואס ער שפירט אז זיינער א קרוב און זיין זון זיצט אין תפיסה, פארוואס? ווער זיצט אין תפיסה? ס'דאך דא ישיבה בחורים אין תפיסה נאך. יא יא. יא, ווער ס'האט דארטן א קרוב אדער ווער ס'קען איינעם ווער איז זייער פארביטערט, זייער פארביטערט. איז דא אזעלכע וואס זיי האלטן אז ווען ס'איז פארביטערט דארף מען נישט גיין, וועט מען נישט גיין וועהלן. וואס וועט מען האבן אויפטוהן ווייס איך נישט. נישטא וואס צו רעדן אז אז מ'האט געוואלט אז טראמפ זאל ארויפגיין אויפן בענקל, דא האבן אלע געארבעט, יא זענען אלע געלאפן, אלע קרייזן זענען געלאפן. יא. און פאר מאמדאני קוק ארום ווי ס'זעהט אויס דא די גאנצע געשעפט מיט דעם מאמדאני, דאס איז דאך א מין אה. ער איז נאר די ערשטע, ס'קומט ס'הייבט זיך אן יעצט איבעראל, יעצט האט געוואנען איינער אין די אין די מדינת מישיגען, גאר א שלעכטע. אזוי. און יא, און ער גייט ער קען האבן באמת כח, מאמדאני איז נאר אויף א שטאט, יענער קען האבן כח אויף די גאנצע מדינה. אזוי. יא. ער האט געוואנען נאר די primary, אבער אין אבער אין יענע פלאץ גייט קיין Republican נישט געווינען, איז בעצם איז עס שוין אפגעזאגט, יעדער ווייסט שוין אז ער איז ער איז די זאך. וואו וואו ס'איז אסאך מוסלעמענער זענען אריינגעקומען דארטן, יא? אזוי זעט אויס ס'גייט געשען. אזוי ווי אזוי ווי אין פראנקרייך, אזוי ווי אין לונדון, אזוי ווי אין אזוי ווי אין ניו יארק, אזוי די גאנצע וועלט, נו, ער האט דאך גערעכט מיט דעם טראמפ פון די גאנצע וואס האבן זיך אריינגעלאזט אין די אלע מדינות. ווען טראמפ יעדן טאג שרייבט שרייבט ציוצים קעגן יענער אין מישיגען אז ס'גייט ווערן א חורבן דא. יא, אזוי. וואס רעדסטו? שוין ביי אונז איז דאך אויך דא אזעלכע אזעלכע קרומע מענטשן וואס כ'האב געעפנט דעם ראדיא א טאג פאר די וואלן פון טראמפ איז וואס האט ער געזאגט דארטן ער זאגט קאמעלע העריס גייט געווינען קאמעלע העריס גייט געווינען. ווער האט עס געזאגט? ביי אונז אין די ראדיא האט געזאגט א מומחה א מומחה צו די סקרים. יא. וואס הייסט א סקר יא? א poll יא. אה יא מדבר סקר תרחק. קאמעלע העריס גייט געווינען. מיר האבן זיך אלע האבן זיך געדרייט אינדערפרי געדענק איך נאכן דאווענען מיט די נאז אראפגעלאזט אוי זי איז דאך אזא שונא ישראל זי גייט געווינען אזוי האט די רעדיא געזאגט נו צום סוף וואס איז געווארן? אויפגעקומען אזא טראמפ הא? ער איז א נכס! וואס וואס טראכט איר זענען די גרעסטע פראבלעמען וואס ס'איז דא יעצט אין מדינת ישראל? די גרעסטע פראבלעמען? וואס הייסט? חוץ פון ביטחון? יא. חוץ פון ביטחון, די מתח החברתי. וואס איז די social fabric? מתח החברתי. אז די עולם קומט זיך נישט אויס. זייער זייער נישט גוט, זייער נישט גוט. ס'קען ווערן באמת מסוכנ'דיג? די סכנת נפשות? נישטא קיין שליטה אויף אזעלכע זאכן, מ'קען גארנישט וויסן, דער ס'איז דא מענטשן וואס זיי זענען, איך געדענק נישט, ס'איז געווען אמאל אזא תקופה, איך געדענק ווען מ'האט גענומען יאסעלע שוכמאכער איז געווען די פראבלעם, איז אויך געווען אזא ביטערע תקופה געווען קעגן די חרדים, ווייל דעמאלטס איז בעיקר די וועלט וואס חרדים געדענק מ'האט צוגעגנב'עט א אינגל אזוי ווי אזוי ווי די עלילות וואס איז געווען אמאל אין אין חוץ לארץ בימים ההם בימי המהר"ל פראג אז מ'האט געדארפט באשאפן א גולם כדי צו ראטעווען פון כלל ישראל, היינט איז אויך אזא פראבלעם, וואס זאל איך זאגן? וואס איז געווען דעמאלטס? די וויזשניצער רבי האט עפעס געזאגט וועגן יאסעלע? וועגן? וועגן יאסעלע שוכמאכער? יא, געווען אין חוץ לארץ, אבער האט נישט פארשטאנען וואס מען וויל דא, וואס קיינער האט נישט פארשטאנען, די אלע אין average האט מען נישט פארשטאנען וואס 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 נעמט מען דא צו עפעס א דעם אינגל, וואס געהערט מיט דעם, וואס נעמט מען דעם אינגל, וואס איז געשען דא? מען האט נישט פארשטאנען פארוואס מען האט אים גענומען, מען האט נישט פארשטאנען פארוואס מען האט אים געזוכט. ניין, מען האט נישט פארשטאנען פארוואס האט מען אים גענומען, וואס הייסט פארוואס דארף האט מען אים גענומען, וואס וואס האט מען דא געזוכט מיט דעם? זיי זאגן זיי האבן געוואלט זיי זאלן נישט ווערן פריי. דו ווייסט וויפיל קינדער זענען פריי געווארן דעמאלטס אין יענע תקופה, הא? וואס נישט געווען בית ספר ממלכתי שוין דעמאלטס געווען 750 טויזענט פרייע קינדער וואס זאלן נישט זאגן שמע ישראל יעדן טאג. זיכער געווען. הא? אבער ער געקומען, ס'איז דא עפעס א הרגשה ווען ער קומט פון א פון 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 ערליכע אידישע דורות און ער ווערט פריי, דאס טוט וויי פאר א פרומער. ווער פון די אלע אין די בתי ספר קומען נישט פון ערליכע אידישע דורות? אויב מ'גייט צוריק קומען זיי יא. אויב מ'גייט צוריק קומען דאך אלע פון אידישע דורות. יא. איך האב נישט געגלייבט משה אבוטבול דער ראש העיר פון בית שמש, דער mayor וואס איז געווען, ס'האט א גרויסע זכות אין דעם וואס די בית שמש איז היינט אזא חרדישע שטאט און ס'פארברייטערט זיך אזוי שטארק, ער האט מיר דערציילט אז ער האט געלערנט און ער האט געוואוינט ער איז געקומען אין באר שבע, און ווי האבן זיי געלערנט? אין ממלכתי! ער האט געלערנט אין א תלמוד ממלכתי public school, פריי אינגאנצן, נישט שמע ישראל, נישט השם מלך, נישט גארנישט. וואס? ממש אינגאנצן? פון ווי קומט דען? זיין טאטע איז געווען א וואוילער איד און די אלע דאס, אבער מען האט דאך נישט געהאט, מען האט נישט געהאט קיין ברויט צו עסן. מען האט נישט געהאט ווי צו שיקן, מען האט נישט אויפגעשטעלט קיין מוסדות נאך, נאך נישט געווען קיין חינוך עצמאי דארט. שטייסט? ווייסט וויפיל אומגליקליכע מענטשן איז דעמאלטס געווען? מיין טאטע איז נעבעך ארום געפארן פון שטאט צו שטאט אויפשטעלן נאך א כיתה פארן חינוך עצמאי און נאך א כיתה פארן חינוך עצמאי, ארום געפארן מיט דן ועד אילת אין אלע פלעצער משפיע זיין. מיין טאטע ברענגט אז ער איז געווען אין בית שאן האט ער משפיע געווען אויפן רב ער זאל אויפהערן זיך צו שערן די בארד און לאזן וואקסן א טשופ. האט ער געפועלט ביים רב ביים רב דארטן, פארשטייסט, און קוים געפועלט ביי זיין מעשה מען זאל עפענען א כיתה פאר יונגלעך פאר תלמוד תורה, קוים ער געהאט צו דאס, און מורא'דיג מסירות נפש איז געווען דעמאלטס בימים ההם, מיין טאטע איז אנגעקומען קיין חדרה ער האט נאך א טאג געארבעט, וואס האט ער געטון לשם שמים, איז אנגעקומען חדרה האט ער נישט געהאט ווי אראפצולייגן ער האט נישט געהאט א פריוואטע מאשין איז געפארן מיט היטשן מיט טרעמפן געפארן איז אנגעקומען חדרה ווי גייט מען אין שול אריין געגאנגען אין שול געזען ס'איז אויפגעבראכן א פענסטער איז ער אריין האט זיך אראפגעלייגט די פעקל ביינער זיינע שלאפן און אינדערפרי זעט ער ער געבינדן מיט מיט קייטן די פאליציי וויל אים נעמען וואס איז געשעהן מ'האט שוין געטראפן דעם גנב וואס ער גנב'עט אלס דא די צדקה פישקעס. מ'האט חושד געווען אז ער אז ער איז דער און ער איז אנטשלאפן געווארן במלאכתו אינמיטן די מלאכה. א דאנק הרב קירשטיין האט געווען מיט מיין טאטן קודם אין לאמזשע, און ער איז געקומען פונקט צום דאווענען ותיקין, זעט ער ווער דאס איז, זאגט ער, איר ווייסט ווער דאס איז? וואס נעמט איר אים אין פאליציי? וואס טוט זיך מיט אייך? וואס איז שוין, מ'האט אים באפרייט. אזוי איז געווען אידן מיט מסירות נפש, זיי האבן אויפגעשטעלט אידישקייט. זיי האבן אויפגעשטעלט כיתות חינוך עצמאי, זיי האבן זיך מוסר נפש געווען ממש. זיי האבן מסירות נפש געווען אין לשער. געווען. אזוי אזוי האט מען אהערגעשטעלט דעם חינוך עצמאי מיט בית יעקב, מיט ברוך השם וואס דא. אה! ווער קען עס היינט פארשטיין, ביי אונז אין הויף האבן אונז געהאט א שוסטער וואס איז געזיצן אין הויף, און אזא גאנצע בודקע האט אים מיין טאטע אויפגעשטעלט ביי אונז אין הויף, דער איד האט געוואוינט אין ירושלים אין ליפתא, אין אריינגאנג פון ירושלים. יא אוודאי. הא? יא דארט ביי די בקעה. יא, ביי די בקעה דארט האט ער געוואוינט, און מיין טאטע איז געוואר געווארן אז נישט מער ער האט פינף קינדער, מיין טאטע איז געגאנגען אהין, ווי זענען די קינדער? זיי שיקט זיי מיסיאן. מ'האט זיי פארשריבן, פארשריבן מיסיאן, די נוצרים. ביי די נוצרים. די נוצרים האבן געגעבן די בעסטע תנאים, זיי האבן געגעבן צו עסן און האט געגעבן צו שלאפן און געגאנגען שפאצירן. זיי איינגעשריבן דארטן. וואס הייסט ווי קומט עס? פינף קינדער, ער האט נישט וואו צו שיקן, מיין טאטע האט גענומען אלע פינף קינדער און אלע מסדר געווען, און ער האט אים געשטעלט ביי אונז אין הויף א פלאץ דורך די שיסטעריי, און ער האט פארראכטן שיך ביי אונז אין הויף, אלע געדענקען עס ביז היינט, אהרן דער שוסטער. אדוני איך בין יעצט געווען א וויזיט מיט מיינע קינדער אין מירער ישיבה, איך בין געגאנגען, קומט צו מיר צו א אינגערמאן, זאגט ער, אני נכד של אהרן, איך בין א אייניקל פון אהרן, אין די מירער ישיבה. שטייסטו? געראטעוועט דורות. געראטעוועט דורות. אידן וואס איז געווען אידן וואס האבן זיך מוסר נפש געווען, עפעס געווען א זמן צו ראטעווען. דאס אנשטאט זיך אריינצולייגן דאס גייסטו ראטעווען דארט א יאסעלע מיט אזעלכע דאס שוין. מ'האט זיך נישט געפרעגט גדולי ישראל צו מ'זאל עס טון צו נישט, יא? ס'איז נישט געווען בכלל קיין גדולים וואס זענען. אפשר יא, ווייס איך נישט, איך ווייס נישט, מ'זאגט רק קוממיות רב האט יא געשטימט. ווער? וועלכע רב? קוממיות רב. מ'האט באהאלטן דעם אינגל אין קוממיות א תקופה איידער מ'האט אים ארויסגעפירט. אבער דעמאלטס איז געווען א ביטערע זמן, איך געדענק איך בין געשטאנען אין טבריה, דא בעצם קינדער פון א school, פון א פרייע school, געווען אינעם באס, אראפגעווארפן אויף מיר פול מיט שאלעכץ פון אראנדזשן, איפה יאסעלע, איפה יאסעלע. דאס איך בין געשטאנען אין בית החיים דארט האט מען באווארפן מיט אראנדזשן איפה יאסעלע, עס איז אזא אנגעצויגענע תקופה געווען. און איר שפירט אז יעצט איז א ענדליכע תקופה? יא יעצט איז נאך דא פלעצער וואס איז יעצט זייער ביטער, איך וועל דיר זאגן ס'איז דא די גרויסע הפגנות וואס מען שטעלט דא אפ פלוצלינג, מען קען נישט פארן, מען קען נישט ממשיך זיין, וואס מען זעצט זיך אויף די גאסן. דאס האט מען געטון איינמאל. יא, נישט איינמאל, א גאנצע צייט. נאר איינמאל האט מען פארשפארט די גאנצע מדינה אפאר וואכן צוריק. אה, דאס מיינסטו, אבער מפעם לפעם מאכט מען צו די גאס און יענע גאס. יא. מענטשן קענען נישט אנקומען, מען קען נישט גיין, און עס איז דאך פרייע. אפילו א היימישע אפילו א פרומע, ס'איז נישט דערנאך געשמאק. אויפגערעגט, יא יא, מ'קען נישט אנקומען אהער, מ'קען נישט גיין אהין, מ'קען נישט גיין צו א חתונה, מ'קען נישט דאס, דארף אלעס זיין געפאסט אפשר איז דאס. דער מתח איז גרויס, אבער דער אייבערשטער וועט העלפן מ'זאל דאס האבן, נישטא וואס צו רעדן, נישטא וואס צו רעדן. אמאל איז געווען אסאך לייכטער ווי היינט, אבער ס'איז אויך געווען שווערע זמנים, און שווערע זמנים איז געווען. געווען טאקע הפגנות וואס ס'האט זיך אויסגעשטעלט וואס מ'האט מצליח געווען און ס'דא וואס נישט. גיוס בנות האט מען מצליח געווען, נישטא וואס צו רעדן, די הפגנה די גרויסע וואס די בעלזער רב איז אויך געווען, צוריסן די אלע דאס האט מען מצליח געווען. לאמיר זען די בריכה אין ירושלים, די וואס? די בריכה, די swimming pool אין ירושלים, וואס איז געווען די הפגנות, גרויסע הפגנות, האט מצליח געווען, ס'איז אין קטמון, היינט איז דא מער ווי איין swimming pool נעבעך, דאס דאס, אויף דעם דארף מען א שיקול הדעת פון גדולי ישראל, וואס זאל איך זאגן. אויף דעם דארף מען א שיקול הדעת, דאס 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 איז נישט בידינו, קטונתי צו וויסן צו פארשטיין די אלע זאכן. ס'איז אויך דא גדולי ישראל וואס זאגן אז מ'טאר נישט נעמען קיין טייל בכלל, און ס'איז בעסער צו זיין אפגעטיילט אינגאנצן און נישט גיין אין בחירות און נישט העלפן און נישט זיך נישט טענה'ן בכלל מיט די ציונים. וואס זאגט איר אויף אזא גאנג? איך בין מכבד יעדן מיינונג וואס האט א גדול בישראל אונטער זיך. יעדע מיינונג וואס האט, איך בין זייער מכבד יעדער איינער וואס איז, כ'האב נאך קיינעם נישט געגאנגען זאגן ער זאל נישט פאלגן זיין רעבן, חלילה, א סאטמאר חסיד אדער דא, וואס הייסט נישט פאלגן רעבן? סאקמאר רב האלט אז דאס טאר נישט, טאר א סאטמאר חסיד טאר נישט טאר נישט טוהן אנדערש ווי דאס, און א וויזשניצער חסיד דארף טוהן אזוי ווי זיין רבי זאגט, און א בעלזער חסיד ווי זיין רבי, און א גערער חסיד טוט דאך ממש אזוי, דאס איז אלעס מסור בידי גדולי ישראל, די גאנצע מדינה איז דאך געווען א, די גאנצע מועצת גדולי התורה בימים ההם וואס איז זיך צוזאמגעקומען אין מאריענבאד תר"ש צדיק זיין וועגן די מדינה, יא מדינה נישט מדינה, יא חלוקה נישט חלוקה, געווען גאנצע דא פיל מיט ביכער פון היסטאריע אויף דעם, דאס וויל איך דיר נישט געבן, אבער נישטא וואס צו רעדן, זאל מכבד זיין יעדן איינעמ'ס רצון. אבער עס איז אויך וויכטיג, אויב איך מעג זאגן, איך מיין עס איז זייער וויכטיג אז א חסיד פון איין רבי זאל קענען מכבד זיין אז יענער האט אויך זיין רבי וואס האלט אנדערש, און און מען דארף נישט רודף'ן יענער ווייל ער האט א אנדערע דעה פון זיין רבי. אוודאי, וואס איז א שאלה, חלילה, וואס הייסט עפעס רודף'ן אדער וואס אזוי דער אהבת ישראל פלעגט זאגן אז יעדער חסיד, יא, יעדער חסיד קען האלטן אז זיין רבי זעהט אלעס, אלעס וואס טוט אין אלע זיבן הימלען, ער דארף אבער פארשטיין אז דער צווייטער חסיד האלט אז זיין רבי קען עס אויך, דאס דארף מען קענען פארשטיין אז זיין רבי קען עס אויך, שוין, אזוי פלעג ער זאגן דער אהבת ישראל, דארף וויסן מכבד זיין יענעם אויך. איך בין זיכער אז ס'איז דא נאך אסאך צו פארציילן, עס קומט אבער באלד חצות, וועט מען מוזן ענדיגן באלד. געוואלט פרעגן, נישט פרעגן, זאגן, איר האט א אייניקל, ישראל מאזעס? יא! א יקר המציאות, אזא מין צדיק פון א אינגערמאן, נישט פשוט, נישט פשוט, א עובד השם, טאג און נאכט אריינצוגיין צו אים אין שטוב איז ממש איך ווייס נישט וואס ס'איז גארנישט קיין שטוב ס'איז אפן פאר יעדן איינעם, מ'איז זיך מחיה ביי אים א פרייטאג צו נאכט פאר אפאר וואכן זיבעציג בחורים זענען געזיצן און געגעסן ביי אים ביז אינדערפרי, אה סרוליק א גוטע נשמה א גוטע נשמה איך האב ליב אהבת נפש. וואס איז געשען? כ'האב נאך אייניקלעך. איך ווייס, כ'בין זיכער ס'איז דא אסאך. כ'האב חיים מאיר אין בארא פארק, א גרויסע משפיע. אה. הייסט מאזעס אויך? אויך א מאזעס, חיים מאיר מאזעס, יא. יודי ביאלאסטאצקי? יודי, יודי, יודי איז דאך א נעים זמירות ישראל, ער האט מיר באגראמט יעצט ביי די חתונה פון מיין אייניקל אהרן נעכטן, כ'האב אזוי געוויינט. כ'האב געזען ווידיאוס, זעט אויס זייער intense. ער האט מיר זייער צונומען, ער האט דערציילט פון מיין טאטן און פון מיין מאמע, אה. ס'איז געווען אין מסירות נפש, מיין טאטע און מיין מאמע, אוי ווייסט וואס מיין מאמע האט אנגעפירט, געקומען אהער און מ'האט אויפגעשטעלט א קיבוץ עירוני, א שטעטישער קיבוץ, וואס הייסט קיבוץ? נישט אזוי ווי די פרייע קיבוצים האבן געמאכט דארט אין ארץ ישראל, נאר מ'האט זיך צוזאמגענומען מיידלעך, עס איז געווען 30 פוילישע מיידלעך, מ'האט אויפגעשטעלט א מוסד אין תל אביב אין אלט בנימין 22, פארמיטאג איז מען געגאנגען ארבעטן, יעדער איינער וואס האט פארדינט אריינגעלייגט אין א קופה משותפת, אין איין קאסע אריינגעלייגט אלע, און פון דארט האט מען געקויפט צו עסן אלעס אינאיינעם, און נאכמיטאג ביינאכט פלעגט מען פארן פשוט אין די קיבוצים טרעפן פוילישע מיידלעך וואס זענען ארויפגעקומען פריער, זיי ראטעווען ארויסברענגען זאלן קומען אין קיבוץ אריין אין תל אביב. שענסטע משפחות פוילישע זענען דא, וואס מיין מאמע מיט אירע חבר'טעס זענען געפארן זיי ראטעווען ארויסשלעפן פון די קיבוצים, זאג וואס דארפסטו דא מיט די בהמות מיט די דא, מיר האבן אויך א קיבוץ, קום אינאיינעם מיט די חברותא, אזוי ווי מיר זענען געווען ביי שרה שנירער, קום אינאיינעם, מיין מאמע האט אויפגעשטעלט בנות אגודת ישראל אין קאליש, געהאט איבער 1000 מיידלעך איז געווען. איבער 1000 מיידלעך איז געווען, אלעס כולם אהובים בריאים, נעבעך א גרויס חלק וואס זענען אומגעקומען ביי די קריג, השם ירחם ימח שמו, אבער א חלק וואס איז געקומען קיין ארץ ישראל, זענען פארקראכן, וואס זענען געקומען נאך פאר די קריג, זענען פארקראכן אין קיבוצים, זיי פשוט ארויסגעשלעפט פון אלע פלעצער. יא. וואס איז געשען מיט ישראל מאזעס? ווי אזוי איז ער געווארן? ס'מוז זיין עפעס א history, וואס איז געשען מיט אים? איך ווייס גארנישט. וואס הייסט וואס איז געשען? ער איז ער איז א ער איז א אור גדול. יא טאקע, ער איז א. אבער וואס איז ער אריבער? ס'מוז זיין עפעס. ער ראטעוועט ממש נפשות ישראל אויף א מורא'דיגן אופן, מענטשן וואס זענען געווען מיש בחורים, וואס זיי זענען שוין געווען בעברי פי פחת ווי מ'זאגט, שוין געווען אויף יענע זייט, מ'ברענגט זיי אלע צוריק. איך האב מורא דאס צו זאגן אבער ער איז בעצם ער איז א רבי מיט חסידים. ער איז א אפגעהיטענער בחור מילדותו, דאס זאלסטו וויסן. א ירא שמים בתכלית, אלס בחור שוין, ממש א ירא שמים, ער און זיין ברודער, מורא'דיג, מורא'דיג, זענען געוואקסן אז מיין טאטע, מיין זון שלמה זלמן, וואס הייסט נאך מיין טאטן, געדארפט הייסן שלמה זלמן, נאר מיין שווער האט געהייסן שלמה, רבי חיים געהייסן האט מען געווען אפרים זלמן. זיין טאטע זיצט און לערנט יום ולילה, נישטא וואס צו רעדן, איז דא טאג און נאכט. אבער סרוליק איז א פירמע, סרוליק איז א מענטש וואס נאך מוסר נפש פאר יעדעם, דער אייבערשטער זאל אים געבן כח און מח, ער איז מורא'דיג. אמן. האסט געזען וואס ער האט געמאכט אין וויליאמסבורג אפאר חדשים צוריק? ווי? ער איז געקומען אויף שבת אין ניו יארק, ער איז געווען אין וויליאמסבורג, מען האט ארויס, מען האט גענומען א גרויסע זאל, ס'איז געקומען הונדרעטע הונדרעטע מענטשן זענען געקומען צו זען זיין שלש סעודות, זיינע טיש פרייטאג צונאכטס, ס'איז נישט קיין וויץ. וואס מיין איך בין זייער צופרידן ווייל ער איז טאקע א חשוב אינגל פון ביהמ ד, פון שטענדיג איז ער געווען, מאוד איז ער געווען א חשוב אינגל. און ס'איז נישטא וואס צו רעדן, ווייסטו. שטעל דיך פאר, דער סערעט דער זכרון וואס מיר דערציילט, דער חכמת אליעזר, זיין טאטע דער מקור ברוך איז דאך געווען א איידעם ביים פריעריגן בעלזער רב, ביי רבי יששכר דוב. ווייסט דערפון, יא? דער מקור ברוך פון סערעט איז געווען א איידעם, פלעג ער דערציילן, פלעג ער אלס דערציילן, אז ווען רבי אהרן איז געווען א אינגערמאן, איז געווען געווען די זעלבע יאר מיט ר' ברוכ'ל, און געווען אין איי, געווען איידעם און געווען זון, ווען רבי אהרן פלעגט דער גיין פלעגט דער בעלזער רב דער מהרי"ט זאגן ברוכ'ל פארן איידעם, עס זעהט זיך דעם אינגערמאן, מימיו לא טעם טעם חטא, מימיו לא טעם טעם חטא. הייליגער בעלזער רב, אז מען רעדט שוין פון דעם וויל איך דיר נאר דערציילן וואס איך האב זוכה געווען צו הערן פונעם בית ישראל, און א דאנק מיר ווייסט עס שוין היינט די וועלט, ווייל חנינא שיף דער גבאי האט זיך אויפגעטון אז אזא קרבות וואס איך האב געהאט ביים בית ישראל אז די מעשה האט ער קיינמאל נישט געהערט, נאר אין מיין זכות, וואס איז געווען? ס'איז געווען כ"א אב, דער יארצייט פונעם רבי'ן פון בית פונעם בעלזער רב, בין איך געווען אין ירושלים, בין איך אריינגעקומען צום גערער רבי'ן, איך בין אין ירושלים, זאגט ער מיר לאמיר ארויסגיין שפאצירן, מיר זענען געגאנגען שפאצירן בחוצות ירושלים, פרעגט ער מיר אייגנטליך וואס טוסטו דא היינט, כ"א אב דארפסטו זיין ביים רבי'ן ביי די ארבעט, יא? האב איך געזאגט איך האב גענומען אורלויב, איך האב גענומען איך האב גענומען ווייל מיין מאמע פירט זיך יעדעס יאר צו פארן צום ציון פונעם בעלזער רב, בין איך געקומען איר העלפן פארן, מיין מאמע איז געבליבן אליין, א אלמנה, א עלטערע פרוי, מיין מאמע האט געלעבט איבער 100 יאר, און ממילא בין איך געקומען איר נעמען צום ציון, זאגט ער, האסטו, פרעגט ער מיר, דו האסט געקענט דעם בעלזער רב? זאג איך, איך האב אים געזען, יא איך האב אים געקענט, זאגט זיך און פלוצלינג חנינא שיף איז נאך פון דערהיים א בעלזער. יא? ווייל אלע ברידער, לוזער, מענדל, אלעס איז דאך בעלזער חסידים, די גאנצע משפחה פון חנינא. ווי אזוי איז ער אנגעקומען אין גער? ווייל ווען ער נאך די קריג איז ער געווען אין א מוסד אין ירושלים אין סנהדריה און דארט איז געווען אזוי גערע בחורימ'לעך, מען איז אינאיינעם געגאנגען קיין גער איז ער אויך מיט געשלעפט געווארן און די בית ישראל איז געווען א מאגנעט, און ער וויסט ווי אזוי צו האט אים געכאפט. אוה אוה על כל פנים, נישט מער נישט ווייניגער וויל איך דיר דערציילן, איז דערציילט ער מיר, יא איך האב אים יא געקענט, מיר זענען געווען אין מארינבאד זענען מיר געווען אינאיינעם, מיר זענען. פארן קריג. הא? פארן קריג. אוודאי פאר די קריג, אין די אייענס, אין די אייענס דארט האט געווען די מהריד פון בעלז האט נאך געלעבט, די מהריד האט נאך געלעבט, די פסחדוב, און ער איז געווען מיט זיין טאטן און אמרי אמת. געווען אין מאריענבאד, און פארטאגס בין איך האב איך האב איך געוואלט זען וואס טוט זיך אין בעלזער הויף, בין איך געגאנגען קיין בעלז, כ'האב געזען די אונטערשטע שטאק איז לעכטיג, האב איך פארשטאנען דארט איז די שול מסתמא, בין מדמ ט, איך קוק אריין זעה איך א מיטה מיט צייס, שיינע געלעגער אין האטעל צוגעגרייט, און דער רבי אהרן ליגט אויף דריי הילצערנע בענקלעך לעבן דעם, און אויף דעם ליגט ער אזוי איינגעקוטשעט. הקדוש רבי אהרן מבעלז, די הערסט? נישט געוואלט שלאפן אויף די בעט. אה? איז ער נישט אריין אין בעט. געשלאפן אויף די האלצערנע בענקלעך איז ער געשלאפן. אבער דעמאלטס האב איך אויף צומארגנס האב איך געפרעגט דעם גבאי אהרן שיע, דער באוויסטער גבאי אהרן שיע, צו שלאפן אויף האלצערנע בענקלעך דארף מען קומען ביז קיין מארינבאד? דאס גמרא זאגט איך ווייס וואס איר מיינט, רעדטס נישט וועגן דעם ווייל ס'שטערט אים, אבער מען וועט וויסן וואס ער טוט. יא, דאס איז זיינע דרכים, הייליגער בעלזער רב. אז מען רעדט שוין פון בית ישראל, בית ישראל איז זייער א שארפער, איך האב זוכה געווען אזויפיל צו זיין מיט אים, אה, אדער ביי רבי דער בית ישראל, זאג איך די הגדרה וואס איז די חילוק פונעם בית ישראל מיט דעם ר' חיים. דער רבי דער בית ישראל ווער ס'האט זיך געדרייט לעבן אים אדער ארום אים קען נישט טוהן א עבירה מיט א טעם, קען נישט טוהן א עבירה מיט א טעם, דער אמרי חיים ווער ס'האט זיך געדרייט ארום אים קען נישט טוהן א מצוה אן א טעם. זייער שיין. דאס איז מיין הגדרה, ווייל זיי זענען געווען אזא ידידות די צוויי אח די צוויי רעבעס, קען מען זיך נישט פארשטעלן, אלעס איז געווען אזא ידידות נישט פשוט, אזא איבערגעגעבנקייט איינער מיטן צווייטן, אה, איך בין געווען א שליח באכל אסם, ער פלעגט קומען אזוי אומבאשטעלט, איז אנגעקומען ער דא. איך וויל נאר מסיים זיין מיט א מעשה וואס איך האב מיטגעמאכט מיט מיטן הייליגן בית ישראל, אוי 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 אוי, דער רבי דער בית ישראל געדענק איך בשעתו, ווער ס'געדענקט, אוי וויי איז ער געווען, האט געדארפט קומען צום אמרי חיים עפעס איינס אזייגער. טראנגמאל דער קומט איינס אזייגער מיטאג א וויזיט. שוין, כל מיני עניינים ער פלעג אלץ קומען. איז ער האט ער גענומען דעם נהג איז געווען דער driver איז געווען געווען עלבוים, יא האסט געהערט פון עלבוים, נחמן עלבוים, א גערער חסיד ער פלעגט זיין דער driver דעם רבינ'ס פון ירושלים. שוין ער לאזט אים רופן, זאגט ער, נחמן, אונטערוועגנס פרעגט ער, וואס האסטו געהאט אין פלאן צו זיין ווען איך נעם דיר נישט יעצט צו די נסיעה צום וויזשניצער רעבן? זאגט ער, איך האב געהאט אין פלאן צו פארן צום airport, ס'איז דא א איד א גרויסער תלמיד חכם, א גאון אדיר רבי חיים יענקל קלאפהאלץ, אין די אונגערישע הייזער, ר' יענקל קלאפהאלץ, א איש ירושלים, גרויסער תלמיד חכם, ער ליידט זייער אויף זיין הארץ, עס איז ארויסגעקומען א נייע מעדיצין מיטן נאמען digoxin, און די דאס איז נאכנישט דא אנערקענט, איינער ברענגט דאס אין א פעקל פון אמעריקע, דארף איך עס אפנעמען, כדי ער זאל עס האבן. זאגט אים דער זאגט אים דער רבי, דו פארסט מיט מיר, וואס אזוי וועסטו עס אפנעמען, ווען קומט דער פליגער? זאגט ער דער פליגער קומט אן 12 האלב איינס, דער פאר קיין לוד, פאר קיין צום airport, איך וועל ווארטען אין די מאשין, דער רבי דער בית ישראל האט געווארט אין די מאשין, און נחמן גייט אריין אינעווייניג אין airport זוכן דעם איד וואס האט געברענגט דעם פעקל, און ער ברענגט די פעקל און דער זייגער איז שוין צען מינוט צו איינס, פון לוד ביז קיין וויזשניץ, 10 מינוט צו איינס, אפילו היינט קען מען נישט אנקומען אזוי שנעל, אבער דעמאלטס מיט די אלטע כבישים, מיט די אלטע וועגן, מיט די traffics, מיט די אלע זאכן, איינס אזייגער, העיקר שוין, ער קומט אריין אין מאשין מיטן פעקל, זאגט אים דער רבי, הער אויס, נחמן! 500 פונט וועל איך דיר געבן, בין איך דיר מוכן צו געבן אויב דו ברענגסט מיר איינס אזייגער ביי די טיר פונעם וויזשניצער רבי'ן. האט זיך געוואונדערט ר' נחמן וואס דער וויזשניצער רבי איז א גוטער איד, ער וועט מיר אריינלאזן נאך איינס אויך, אבער אז מען וויל האבן א ווארט אויבן דארף מען היטן דא הנה. אז מען וויל האבן א ווארט אויבן דארף מען היטן דא הנה, אז איך האב געזאגט איך וועל זיין איינס אזייגער, וויל איך זיין איינס אזייגער. Wow. יא. זכות יגן עלינו ועל כל ישראל. א גרויסן שכוח. און ער איז אנגעקומען איינס אזייגער. נחמן האט זיך גענומען פארן און דריי ער האט איבערגעקערט אלע דאס. איינס איז ער געשטאנען ביי די טיר. טאקע אנגעקומען דעמאלטס? יא, איז אנגעקומען. ער זאגט נחמן איך האב געהאט קפיצת הדרך. נאכדעם נאכן וויזיט האט נאך דער רבי געהאט קודם א פלאן צו פארן תל אביב, אבער אזוי איז דער גערער רבי, אבער אזוי ווי ער האט געהאט די מעדעצינען, דערנאך מיר מיר פארן שוין קיין ירושלים צוריק, גלייך אין די אונגערישע הייזער אריין, ברענגען די מעדעצין. נו, דאס איז אהבת ישראל, דאס איז שארפקייט, דאס איז רבי בית ישראל. דאס איז צדקות. אז מען וויל האבן א ווארט אויבן דארף מען היטן דא הנה. יא. א גרויסן שכוח. זייער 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 געשמאק צו פארברענגען מיט אייך, און עס האט אריכות ימים ושנים, אסאך נחת פון די קינדער אייניקלעך איר אייניקלעך, און זאל מען טאקע זוכה זיין צו זען משיח בקרוב. אמן! א זיס לעבן אויף דיר. אמן. כל טוב. אה, מען קען שוין ווינטשן א כתיבה וחתימה טובה. יא, עס איז ערב שבת מברכים אלול. אוודאי. אמן. אמן. מברכים אלול. אה. אלול. והיתה לו לזרעו אחריו, יא אזוי פלעגט זאגן דער אמרי חיים, והיתה לו לזרעו אחריו, אויף אלול'דיגע קינדער. יא, דער אייבערשטער זאל העלפן, זוכה זיין. א מורא'דיגע ווארט פון ר' דמשק אליעזר פון בעלז רב זכותו יגן עלינו, קדושת אהרן פון בעלז, ר' דמשק אליעזר איז געווען אין ירושלים בסוף ימיו, נעבעך געדארפט אריבערגיין א operation, העיקר ס'איז געקומען צו אים דער בעלזער רב, ה' אלול, מיין טאטע באשרייבט דאס, ה' אלול איז געקומען צו גיין דער בעלזער רב מיטן ברודער דער בילגערייער, געקומען אינאיינעם וויזיטן דעם דמשק אליעזר, האט דער בעלזער רב געזאגט אז מען זאגט פרייטאג צו נאכטס יהא רבא קמיה דתשרי על עמיה, יא ביי די זמירות פון מעריב, האט ער געזאגט יהא רבא קמיה עס זאל זיין לרצון דתשרי על עמיה, די עבודה וואס אידן טוהן חודש תשרי זאל זיין לרצון פארן אייבערשטן, דיתענג לשמיה ממתיקא כדובשא, עס זאל זיין אזוי זיס אין הימל די עבודה וואס אידן טוהן חודש תשרי, האט געזאגט די אהבת ישראל, דער דמשק אליעזר האט געזאגט אפשר קען מען זאגן יהא רבא קמיה דתשרי, שוין די עבודה וואס אידן טוען חודש אלול וואס מען גרייט זיך צו צום חודש תשרי, יהא רבא קמיה דתשרי, פאר תשרי הלמאי, צר לי לשמוע, דער בעלזער רב זאגט ס'איז זייער גוט זייער ריכטיג, מ'איז געפארן אויפן וועג צוריק זאגט הלל ווינד איז געווען איז לעבן די גבאי אז דער בעלזער רב האט אפאר מאל גע'חזר'ט האט געהערט יהא רבא קמיה דתשרי ווי נאכן ועוד נאכן ועוד רב ס'זאל שוין זיין לרצון קמיה דתשרי הלמד עס קומט יעצט חודש תשרי אייבערשטער העלפן מען זאל געהאלפן ווערן מיט אלעם וואס מען דארף ובפרט יושבי ארץ הקודש אז מען זאל קענען ווייטער ממשיך זיין דעם לימוד התורה אה אזוי ווי ביז יעצט זאל זיין לרחמים ולרצון די אלע תפילות וואס מען פארגיסט דארטן אויף די אלע חוקים וחוק הגיוס אויף די אלע עניינים מען דארף גרויסע ישועות נישטא וואס צו רעדן. א זיס לעבן אויף אייך. אמן, א גרויסן שכוח. כל טוב. א גרויסן שכוח צו הרב מאזעס פארן ארויפקומען אויף די פאדקעסט, we really really appreciate it, thank you! איך מוז זאגן איין זאך, איך האב געמאכט א טעות, צום סוף ביי די ענדע פון די episode האב איך גערעדט פון די אבדול על סייעד וואס ער לויפט יעצט פאר די סענעט אין מישיגען, מדינת מישיגען אין ארצות הברית, און איך האב געזאגט אז ס'איז זיכער אז ער גייט געווינען, און ס'גייט זיין א שלעכטע זאך פאר די אידן, איך האב געמאכט א טעות, ס'איז נישט זיכער אז ער גייט געווינען, ס'איז דא א גרויסע מעגליכקייט אז זיין opponent. די אנדערע מענטש קען געווינען, מען ווייסט נאכנישט וואס ס'וועט זיין, so I'm sorry about that, איך מאך טעותים, איך לערן פון מיין טעותים, שכוח פארן דא זיין, איך וויל באדאנקען אלע אונזערע sponsors, אוודאי וויל איך באדאנקען יעדע איינס פון ענק, די צוהערערס און די watchers פון טיף טיף, we appreciate you, ס'קומט אריין אזעלכע שטארקע feedback, ענק האבן נישט קיין אהנונג, יעדן טאג הער איך שיינע messages, WhatsApps, voicemails, I love hearing from you guys, און דער וואס האט הנאה געהאט פון די episode, please לאז איבער א שיינע review אויף Spotify אדער אויף די Apple Podcasts, מען קען אויך לאזן א comment, א like, א subscribe אויף די YouTube channel, שיק די episode פאר א חבר אדער פאר דיין ברודער, פאר דיין מאמע, פאר דיין ווייב, ס'דא אסאך אסאך נשים וואס הערן עס אויס, we appreciate you all, thank you for being here. Last but not least לאמיר באדאנקען די בורא כל עולמים, thank you השם פאר די זכות צו קענען לעבן אין די וועלט, צו טון מצוות און גוטע זאכן און מעשים טובים, און פאר די זכות צו קענען ברענגען טיף טיף יעדע וואך, איך זאג ענק חברה ס'איז נישט קיין גרינגע זאך, און נאר מיט די אייבערשטער'ס כוחות קען מען עס באווייזן, ס'דא אסאך זאכן וואס קומען פאר, אסאך travel, אסאך ביזנעס, we're always moving, איך בין נישט א מענטש וואס זיצט אין איין פלאץ פאר א לאנגע צייט, און פאר דעם איז מיר זייער שווער צו מאכן די episode יעדע וואך, אבער די אייבערשטער געבט מיך כוחות, און ענק שיקן אריין שיינע feedback און הכרת הטוב, we appreciate you all, ס'איז געווען אויך מענטשן וואס האבן געלייגט tips, מענטשן לייגן אריין געלט אויף YouTube, כ'האב עס נישט expected און כ'האב עס נישט געבעטן, but we appreciate it, thank you so much, האטס אלע א לעכטיגן טאג, א פרייליכן תמיד בשורות טובות, and we'll see you very soon with another fresh and crispy episode of טיף טיף פאדקעסט, בעזרת השם יתברך.